رسول الله ربانا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا. تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا، وأترعنا متى ظمئت بنا الأرواح إيمانا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Вай доьшуш долу жайни тӀехь «وقفات تربوية مع السيرة النبوية» жайни чохь кхечира. «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم» аьлча чекхбе. أي إن الله, АллахӀ Дала, لا يغير ما بقوم, къомехь долу хӀума хуьйцур ма дац, яъни къомехь долу хӀума хийцадалар хӀун ду? Массо а хенашкахь, ва Ӏалайкум салам. Массо а заманна, хӀора Ӏасрангахь, масала, дуьне кхоьлличхьана Дала, хӀора Ӏасрангахь шен бусулба динанна нийса долчу хӀуманна дуьхьал нах хилла, тӀаккха цунах цхьа а хан дӀаяхана яц, нах зер доцуш. Я цу адамаша шаьш ледарло йинчохь бен, я ледарло адамаш кхочуш йоцуш, АллахӀа суннаташ ду уьш дуьнен тӀе лелаш долу. Или хӀун ду аьлча, АллахӀ Дала, Делан хьикмат царна ду, и Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхолладар тӀера дуьйна дӀадоладелла ду иза. ТӀом бу иза дуьхь-дуьхьал дӀабоьдуш. АллахӀ Дала Адам пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхоьллинчу дийнахь дуьйна дӀадоладелла. Ва Ӏалайкум салам. Иза хӀун ду аьлча, АллахӀ дуьххьара Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхоьллинчу хенахь, АллахӀ ша и кхоллуш ву аьлла маликашна хаийча, вайл гӀоле-м хир вац иза аьлла, шайлахь цара аьллера. Цул тӀаьхьа Дала Адам пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза кхолла а кхоьллина, цӀе яккха царна, хьалха тафсирехь дийцира, йийца царна хӀуманаш. Цо царна хӀуманаш йийцира, царна йовзуш йолу хӀуманаш яцара маликашна, масала, адамаш лелош йолу хӀуманаш, жимачу хӀуманна тӀера йоккхачу хӀуманна кхаччалц, Ӏайг, мерг, массо а адаман хьашт мел долу хӀуманаш цӀераш яра цара. «وعلم آدم الأسماء كلها». Массо а хӀуманан цӀераш Ӏамийнера АллахӀ Дала цунна. Изан «الأسماء كلها» аьлча, мел йолу хӀуманан цӀе аьлча, адамаш лелош мел йолу, адаман оьшуш мел йолчу хӀуманан цӀе. Яъни, адам хьашт мел долчу хӀуманан цӀераш хууш вара Адам, Ӏалайхиссалату вассалам. И Дала кхоьллар, и цуьнан кхоллар нисдар, и цо и цуьнан ягар йича, АллахӀ Дала сужуд де аьллера массо а шен халкъашка, яъни маликашка, стигалахь мел долчу хӀумане. АллахӀа мел кхоьллина долуш долу стигалара маликаш Далла муьтӀахь хилира, и вайн ма-хаъара, шайтӀа а царна юкъахь дехаш дара, иза сужуд дарх дукха кхийтира иза. Хьуна хӀун ду аьлча Дала, ша бохуш долчунна сужуд дан деза ша аьлча, сужуд ца дан аьлча, «أنا خير منه», ша цул а гӀоле ду аьлла. Ша цул а гӀоле ду аларца куралла йина, АллахӀ Дала «فإنك رجيم» дӀакхахкира-кх шех, цу куралла бахьана долуш. Цо «وأنظرني إلى يوم يبعثون», Деле дийхира цо, я АллахӀ, къематде даллалц дийна дитахьа ша, шайтӀа. Цунна бен дац и хан хиллалц дийна дитар. Дала цуьнан доӀанна жоп делла, яъни оцу иблисан. Хан лур ю ша хьуна, къематде даллалц. إلى يوم معلوم, девзаш долу хан кхаччалц, хан лоӀамча. Яъни, АллахӀа дийна дитина и тӀаккха, къематде кхаччалц. Къематдийнахь иза лийр долуш ду, къематде хӀоттале. إذن إلى يوم معلوم, Дала дитина иза, девзаш долу цхьа де, хан тоьхна. ХӀинца чӀагӀо йира-кх цо, Дала шена хан елча: لأغوينهم أجمعين. Ша мел берш дакъазбаьхна тилор ма бу ша адамаш. Адам а, цунна тӀаьхье а. Тилор ю ша, إلا عبادك منهم المخلصين. Даггара хьан лелаш болу лайш боцурш. Даггара хьан лелаш болу лайш боцурш тилор бу ша. И даггара лелаш болу лайш, царна тӀехь Дала бакъду, хьуна тӀехь баьзнаш хьоьца жоьжахате бохуьйтур бу ша, делахь ша хьуна паччахьалла, олалла лур ма дац, даггара шен лелаш болчу лайшна тӀехь, элира цуьнга. Эццахь дуьйна хьадогӀуш ду и мостагӀалла, Адам кхоьллинчхьана дуьйна шайтӀаний вайна юккъехь долу мостагӀалла. Ирна шайтӀан дуккха аӀванаш бу, яъни накъостий бу цуьнан. Цо гулбеш: لأغوينهم أجمعين. Уьш берриг тилор бу ша. Аьтту агӀор, аро агӀор, дуьхьал, тӀаьхьа. Царна буххул массо а агӀо тӀеоьхур ду ша царна. Царах дукхахберш хьайна баркалла олуш карор бац хьуна, элира Дала. АллахӀана ма вызов яц и шайтӀано кхоьссина. Яъни ша и хӀума дан дита боху цо. Яъни цо дина ма дарий, къематде даллалц дита ша. Делан хьикматца АллахӀ Дала дитина-кх иза, дика ду делахь. Хьо шайна тӀеихча, аьтту, аро, дуьхьал, тӀаьхьа тӀеихча, буххул массо а агӀо. Хьоьга ладоьгӀна, хьоьца дакъазбевлларш, ша уьш хьоьца жоьжахати бохуьйтур бу хьуна. ВаӀда ю иза. АллахӀ Дала и чӀагӀо йичи, АллахӀ Далла дика ву-кх ма хаьа, хир дерг хаьа цунна, массо а хӀума шен долахь долуш волу АллахӀ ву и, субхьана. Цо хан елла цунна. И хан елла, хӀокху дуьнен чу Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам, лаьтта тӀе воссавар и дийцар, масала, ялсамани чохь АллахӀ Дала чу вахийтина Адам, цунна Хьавва а кхоьллина. Цул тӀаьхьа Дала Адамега хаийтинера-кх: «Я Адам, хӀара хьуна билггал мостагӀа ду хьуна шайтӀа, цуьнга ла ма догӀа, аьтту, аро агӀо, массо а агӀо тӀедогӀур ду ма аьлла цо ша». Цхьа хӀума дехка а дихкинера цунна. Яъни хӀокху тӀера стом а ма баа. Иза Адама ша мел долу ялсамани мел йоккха ю, мел дукха хӀума ду цу чохь. Юха меттера ца мега аьлла болуш болу стом цу тӀехь ойла лаьтташ. Яъни иза йоцуш шорта ма ю, шайтӀано латтош дара. Цуьнга хьашт а вацара, цунна оьшуш ваьлла, кхидолу стоьма, кхидолу ша мел долу хӀума ду, цхьа хӀума доцург. И дихкина долуш долу хӀума оцунна тӀе ойла яхийтара шайтӀано. Иза даимна адамийн, вай ловзар шайтӀан ихуш ду, хӀунда аьлча вайн дихкина долчу хӀуманна оцунна самукъане ма хуьлу адам. Хьайна оьшуш доцуш, хьанал дерг шорта долуш. Хьарам долчул дуккхаза, уьттаза, бӀозза дукха ма ду хьанал дерг. Хьанал дерг дитина ша хьарам хӀуманна тӀе гӀерташ ву. Ца мегаш долу. ХӀун ду иза, дов хьалхера дуьйна Адам шайтӀано галваккха гӀерташ цунна чудиллинарг хӀун дара цуьнга дуьйцуш дерг? Ахьа хӀунда ца кхоллу и стом? Хьо даим дийна вуьсур ма ву. АллахӀа ма баа аьлла, хийра ваьлла ша цунах. Юха-юха цунна васвасаш дора цо шайтӀано. Ахьа и стом баахь, хьо даим дийна вуьсур ву, малик хила. ТӀемаш долуш, хьайн матто ялсамани чохь лелаш. وملك لا يبلى, цкъа а дӀадер доцуш паччахьалла хир дара, власть хир ю. И цо Ӏехийра иза боху цхьаболчара. وملك لا يبلى аьлча кхаьллина бу цо. Цкъа а дӀаер йоцуш йолу власть адаман даиман хӀокху дуьненна мел волу стагга и хӀума ца лууш цхьа а вац власть еза. Любой стаг хьан жима улле ма витинехь, власть къовсуш хенахь гина-кх. Историю эшчи, шен да, шен ваша, 12 ваша вина, да вина, тховра тхойшинарш мел бу история, масала. Вежарий, да вер, кӀант вер, цхьа а ни почём ду царна, власть тӀе вуьйцучун царна боху ду, муьлххачу адаманна ду. نسأل الله العفو والعافية. Изан وملك لا يبلى аьллачу хенахь вай да Адам, цкъа а дӀадер доцуш долу паччахьалло мелла соблазнить вара олу вай, цхьа жимма фитна динера цуьнан. Делахь пайхамар ма ву иза, маъсум волуш. Цуьнгара даьлла долуш долу хӀума хьалхе дуьйна АллахӀна хууш дара, и хир дуйла, и ша долу хьалхе дуьйна даздина ма ду АллахӀа. Дац, цо дан деза аьлла, цо тӀетаӀийна. АллахӀна хууш ду-кх и ша мел долу хӀума, ша мел долу сурт. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалам, шен сахьихь долчу хьадисехь дийцинчу хенахь, Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Адам-пайхамар къовсавеллера, яъни эхартара хабар ду и дийцинарг. ХӀунда аьлча иштта цхьана хан чу хир ма вац и. Иштта къовсавеллера, дӀа МиӀража вахча дийцина-кх и Элчано, Ӏалайхиссалам, цигара дийцар шуьга, Адам, иштта Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, элира Адамега: «Я Адам, ахьа и стом биъна ца хиллехьара, хьан зуррият ялсамани чуьра арадаьккхина лаьтта доссор ма дацара, я хьайн Дала ма де аьлларг ахьа дар бахьана долуш дисина ма ду хьо лаьтта тхо». Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цунна хьуджат далийна, эшийра Муса аьлла. Яъни, цо бохучунна дуьхьал даьккхира цо боху. Хьуна ца хаьа, хьоьга доьссина долуш долу Таврат ша кхоллале мел хьалха доьссина ду? Мусас элира: «Хьо кхоллале 40 шо хьалха яздина ду иза, Таврат». Яъни, Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхоллале 40 шо хьалха яздина долуш долу Таврат, и ду ма аьлла Дала Мусага доссийна. Иза хьайга доссийна Таврат чохь ца гира хьуна? «فعصى آدم فغوى». Адам Ӏеса хиллера, тилвелира иза. Дарий цу чохь дара, ша кхоллале 40 шо хьалха яздина ма дара иза. Делан кхел яра-кх иза иштта. ТӀаккха Муса цуьнга ала ма ца хилира. Яъни, АллахӀа хьалхе дуьйна яздина дара иза. Оцу Мусага доссийна долу Таврат чохь, Къуръан чохь ма ду иза. «فعصى آدم فغوى». Ӏехавелира иза. «Ӏаса» бохург Дала ма де аьлларг дира цо, умышленно Далла дуьхьал ваьлла ма вац и. Цул тӀаьхьа дохко а ваьлла, Деле а вирзина, тоба а дина, Дала лаьтта охьа а воссийна. Лаьттахь цхьа кӀеззиг дахар хир ду шуна, шайн хенаш чекх массо а лелла дала а леш. Кхузахь шуна ма-хиллара и мостагӀа цигахь а ду шуна, и шайтӀа, шайтӀа лаьтта охьа а доссийна. Иблис, аӀузу биллахӀи минаш шайтӀанир ражим. Цо и фитна а деш, хӀетахь дуьйна хьабохуш тӀом бу иза, и тӀом цкъа а дӀахедар боцуш, إلى يوم يبعثون. Дала къематдийнахь хьалагӀоттадаллалц, деллиг адам даллалц чекх. ХӀунда аьлча, «وأنظرني إلى يوم يبعثون», нах гӀиттабаллалц къематде лууш ду цигахь. И хиллалц ша дийна дитахь аьлча, Дала хан ма елира цунна, إلى يوم معلوم, девзаш долу цхьа де а тоьхна. Эццул цу дехар до аьлла. Иза хӀетталца оцу шайтӀано кечдеш ю эскар ду. АллахӀ Дала Къуръан чу кхечу меттехь аьлла иза, ша пайхамаршна а царна тӀаьхьабаьллачаьрга бира, من شياطين الإنس والجن, من الجن والإنس, адамийн, жинийн долчу шайтӀанех мостагӀий бира ша. Яъни шайтӀа адамах олу, шайтӀа жинех олу. АллахӀна Ӏеса хилчахь, АллахӀна дуьхьал даьлчахь. ШайтӀа жин ма ду, ша аслу тайп жин ду цуьнан. Цунах шайтӀа маца олуш ду? АллахӀна Ӏеса хилчахь, шайтӀан уьш иблисан тӀаьхьадаьлчахь, шайтӀан ду иза. Яъни, بعد عن رحمة الله, Делан къинхетам гена даьллалц. Адам иштта шайтӀа хуьлуш ду, оцу иблисан тӀаьхьадаьлчахь. Иза, لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين, даггара лелаш болу лайш боцурш аьлча. Эццахь цу дукхах йолу мажмуӀа юкъара йоккху дукхах берш тиларг хилар. Дукхах болчаьрга оцу шайтӀано бохург деш хилар. Цундела Дала Къуръан чохь элчане, Ӏалайхиссалам, цхьана меттехь хӀун аьлла? Хьо дукхах болчарна кху лаьттахь тӀаьхьавазахь, тиларчу гӀур вара хьо. Яъни адам дукхах долу адам дуьнен тӀехь даимна тиларчу дукхах хуьлуш ду. Цхьа а далил дац, хьенехара, хӀо тхо тоба йоккха ма ю, цунна вай хьуна тхо бакъ хилар аьлчи, цо цхьа хӀума ца гойту, хӀунда аьлчи, لكن أكثر الناس لا يعلمون, дукха даьхкина Къуръан чу, дукхах болу нах хууш бац. لكن أكثر الناس لا يشكرون, дукхах болу нах баркалла олуш бац. Яъни аксар берш даим Дала хьехош, тилар чохь галбовла хиларца а бу. Тоба кӀезиг, адам кӀезиг хиларций нийсонан тӀехь. Цо эшийна дац адам, эшийна бохург ду уьш, нийса новкъа тӀехь ца хилар ца гойтуш, адам кӀезиг хилар ву. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокхахь вай хӀинца долочу хенахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен даӀват доло волуьйтуш, уьш кӀезиг болуш ма буьйлабелира, гӀурабааш болуш, тамашийна а хеташ шайн нахана юкъахь. Церан зама, церан денош дара иза. Адамаша, массо а адамаш гулдина денош ма дуй. Яъни, денош бохург ду, вай хӀора дуьнен чу ваьллачу дийнахь дуьйна верца кхеллина ву-кх, яъни лийр волуш. Вуьшта вайга хӀоранге тӀе а вогӀуш, иӀдам йийр йолуш ву, хьо вуьйр волуш ву аьлча, кхерлур дара вай, масалан, хьенех, хьуна смертная казнь, приговор ю хьуна аьлчи, Ӏадор ма дарий вай? И через 20 лет хилчи даже, через 30 лет вуьйр волуш ву хьо аьлчи, чӀогӀа кхерлур дара вай, кхин а герга хила йиш йолуш ду иза вайн. Муьлххачунна кхана хила, тахана хила сахьт дац-кх валар, масала, уллехь лелаш ма ду. Вай дуьнен девллачу дийнахь дуьйна яздина и приговор. Вуьйр волуш ву хьо. Ша верг лийр волуш ма ву дуьнен тӀехь, цхьа а вуьсур волуш вац. Иза оцу хӀуманах машгӀул Яъни, и дицдина Ӏаш ду адам. لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. Даггара лелаш болу хьан лайш боцурш. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, церан денош, церан заманаш Дала шен хан чохь йина, хӀоранна Дала хан тоьхна, дуьнен чохь хӀокхул хенаш дӀагӀур ю, и хан кхаьчча къематде АллахӀан байца а маца хӀуттур. Хан яздина АллахӀа, оцу хенаш юкъа вехкина вайн. Вайниг хӀара цхьа хан ю хӀинца дӀайоьдуш йолу хан. ХӀоранний хенаш шен-шен деношкахь чекхйолуш ю, масала. Хьо хьайн деношкахь зуьйр волуш ву Дала. ХӀора ша-ша воккхуш цхьацца зуьйш ма вуй Дала. Хотя вай дерриге а дуьнен чу хӀокхул дукха чу лаьхкина миллиардами ду вай дуьнен чу. Делахь хӀора ша дуьнен чу ваьллачхьана дуьйна дӀа, цхьа а хӀума хууш воцуш дуьнен чу воккхина, кхидӀа айхьа Ӏамаде, тӀекхиа, кхета, зуьйр ву, хьо ваханчу некъахь, وهديناه النجدين, шиъ некъ гайтина хьуна, дика ду хьуна, вон ду хьуна, хьайн луъург харжа. Ахь хаьржинчу тӀехь гӀо деш ду хьуна, Ӏеса лела, Ӏеса луьйлуьйту хьуна. ХӀунда дагарделла денош ма ду уьш хьуна делла, ахь айхьа использовать деш ду хьайн денош. Хьуна ю и шанс, кхин хир йоцуш. ХӀора де хьоьх дӀадаьлча, цхьа бахьалт хьоьх дӀаяьлла, кхин цкъа а юха-юхур яц, тӀекхеташ ма яц вайн дӀа амма. ХӀора дийнахь дӀаюьйлуш ю, лишаться деш ду вай, яъни цхьацца хӀума дӀадолуш ду вайн тӀера. Цундела вай хӀора сахьт ду вайх дӀадолуш. Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, пхи хӀума шайна тӀедале кечам бе аьлла, царах цхьаъ хан ма ю. Хьайн хан использовать де, хьо машгӀул хилале, яъни хьо цхьа хӀума доладале, доккха хӀума хьайна тӀедале. Иза вайна мутаӀеллимашна уггаре тахана оьшуш дерг, оцу мовдуӀ чу догӀуш ду и хӀума хан ларъяр, вай хан ларъеш ца хилчи, вай хенашна Ӏилманца, я дин Ӏамадарца, Къуръан дагахь Ӏамадарца, кхидерг вай хӀорамма тӀе а даьлла, вай гӀулч еш ца хилчи, вайна хӀун хуьлуш ду? Оцу хенах оьшуш ду вай, тӀекхеташ хӀума дац. ХӀокху мел хуьлу хьекъал машгӀул хуьлуш ду, Ӏамар кӀезиг хир долуш ду. Ахь кхане тасвиф мел ду, и шайтӀанера ду аьлла элчано иза. Кхана, кхана бохуш ду. ХӀунда кхане ца хила мегаш ю иза. Ахь тахана динарг ду, хьо Ӏибрат деш. Кхана карор дерг иза ду. Кхане хьо ваьлчи. Иза массо а Ӏасрангахьа, пайхамар, Ӏалайхиссалам, волу заман чохь иштта зийна, пайхамар зийна, Ӏалайхиссалам, асхьабаш зийна, цо гайтина вайн манхӀаж зерехь, бусулба дин дӀакхачадарехь, хӀора меттигаш билгал еш, цо шен дахар охьадиллина элчано, Ӏалайхиссалам. اقرأ، قم. Яъни, ши омра дара дуьххьара вай хьалха дийцина ду. قم аьлча, дийнахь дуьйна элча, Ӏалайхиссалам, эззиг бен наб еш хилла вац, масех сахьтехь бен, дийнахь чохь. КхидӀа шен дахар Дала шега قم аьлча, дийнахь дуьйна хьакъикъатан АллахӀа шена тӀедиллинарг дӀакхочушдина ву элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьаллиг цхьа хӀума оплошность, цхьа ледарло шегара цхьа хӀума ца долуьйтуш, хьатта АллахӀа шена аллалц, шен халкъ шу ахь мел адам кхоьллина Дала вайл хьалха. Вай хьаьнга тера ду аьлла хьалха мел кхоьллина умамашна хьалха шен уммат элчано. Ша мел долу, масала, вай масал далийча, денний буьйсанна юкъахь 12 сахьт, яъни 24 сахьт хилчи, тӀаьххьара цхьа сахьт диссалц, 23 сахьтехь дӀаяхча юккъе йолу хан ю-кх, цхьа сахьт диссалц бен хан яцара иза. Яъни шена шен умматана елла. ТӀаккха хӀун хуьлу иза? Сотни миллиардаш юкъахь цхьа кусок хуьлу? Цхьа дагардина вер воцуш, цхьа боккхачу тун тӀехь кӀаролла Ӏаьржа ту бу, делахь цхьа кӀайдарг ю цу тӀехь жима. Букъ тӀехь. Эццул бен дац вай. Дерриге а тӀаккха пайхамарна тӀера дуьйна, Ӏалайхиссалам, къематде кхаччалц вай дерриш вовшахтоьхчи, иштта кӀезиг вай хуьлуш хилчи, вайл хьалха мел дукха дӀадахана адам дуьнен тӀе. Уьш хӀора зийна ду Дала, хӀоранна пайхамар ваийтина Дала. Цхьа къам, цхьа меттиг йитина яц ша шайга пайхамар ца вохуьйтуш аьлла. ХӀорамма шай-шай пайхамарш шай-шай умматашка дийцина, церан даӀват муха хила деза. Массо а пайхамарш, хӀора пайхамаро: «يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره». Ай къам, аша де цхьана АллахӀан Ӏибадат, шуна вац шуна АллахӀ бен кхин дела. Мел берш тавхьид тӀехь, Дела цхьаъ вар тӀехь. Вай кхоллар Ӏалашо Далла Ӏибадат дар ю. ХӀара Ӏилма Ӏамадар Далла Ӏибадат дар ду. ХӀора минот, секунд ахь Ӏилма Ӏамош яьккхинарг, АллахӀ уггар реза волуш долу Ӏибадат ду ахь деш дерг. Ният дина ахь и далахь, АллахӀ дуьхьа Ӏамош далахь. Ният доцуш верг муха? Цхьа а ният доцуш ламазе хоьттуш. Ният доцуш Ӏамал я Ӏибадат Дала къобалдеш ма дац. العمل بالنية ма ду, яъни مرتبطة بالنية. Ӏамал йихкина ю оцу ниятах. И ца хилча хьан хуьлуш йоцуш. ШолгӀаниг иттибаӀ ю, пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀаьхьавазар. Иза хӀара сират ша ерриге а суннат ма ду, хӀунда аьлча дерриге а хьадисашца вовшахтесна ю сират. Сират, суннат хӀун ду, пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьлла, Цо динарг, цо сацийнарг, цуьнан сифаташ, гӀиллакхаш, цуьнан дегӀан куьцаш, дерриг иза ду суннат. ХӀокху сират ша берриг дуьйцуш ду, цуьнан къовл дуьйцу кху чохь, цуьнан сифаташ дуьйцу кху чохь, цуьнан гӀиллакхаш дуьйцу кху чохь, цуьнан лелар, цуьнан вахар дуьйцу кху чохь, цо йина такърир, и ша долу суннат хӀокху сират чу хьабдина. Яъни, дийцаршца вовшахтесна ду. Изан хӀара сират хьо суннат Ӏамош ву, оцу суннаташца дӀаваха а хьайн некъ буьллуш ву. Изан мужаррад хӀара сират дӀа а ешна, вай хьалха ма-аллара, цхьа хаза дийцар а хилла цунах. Цхьа хьайн чаймалш Ӏачкхина вовшах кхетча, хаза хӀума а дийцина, тӀекӀалдовлуш, оцу хӀуманна дац иза. Сират хьан дахар ду иза? Вай ма-аллара, зама дагарделла денош ду хьан, хӀора дийнах хьоьх дӀадолуш ду, оцу кеппара пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀаделла денош. Цо шен къум аьлча дийнахь дуьйна мел къахьегна бусалба дин даржош. ХӀора цо мел баьккхина ког, цо мел аьлла дош, цо мел динарг вайна суннат хуьлуш. Ткъа гал ца довлуш, цо хилла йолу результат, кӀеззиг йолуш долу хан чохь, шераш чохь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен тӀехь мел хийцам бина. Просто дӀайоьдуш йолу ход истории хийцина-кх цо. Дерриге дуьнен тӀехь. Ни цхьана пачхьалкх чохь, ни цхьана меттехь дӀаволлучу хенахь, ша цхьаъ шен зудчуьнца, Хадижатул Кубра, шен доттагӀчун Абу Бакр Сиддикъ, 9 шо долу шен девешин кӀант Ӏела, пхи-ялх стаг вовшах кхетта, эццара дӀадолийра цара цхьана хӀусамчу. 23 шо зама дӀаяьлчи, хӀокху дуьненан афакъаш тӀехь цхьа а паччахь ца визира цуьнан цӀе хазаза. Яъни иза قام بحقه، صلى الله عليه وسلم. Иза цо вайна хьагайтина хутӀаваташ, вайна некъ гайтина цо, и ша дерриг билгалдина цо. Юха АллахӀ Дала цуьнга дӀа олучу хенахь, хӀора аят, хӀора хьадис, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уггаре вай масдару ташриӀ хӀун ю, бух хӀун бу вай масдар, шарӀ хьаэцар. Къуръан ду уггар хьалха. ШолгӀа масдару ташриӀ суннат ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вахью сани олучунах, шолгӀа вахью. Хьалхара вахью Къуръан ду, шолгӀа вахью суннат ду. بدليل, яъни, далил хӀун ду вай суннатта вахью хилар. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Ша шегара хӀумма дуьйцуш вац, إن هو إلا وحي يوحى. Дала шега дина долу вахью ду иза. Оцу шолгӀа долуш долу вахьюнций бай Къуръан кхочуш ца хуьлуш, хӀунда وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Шайга пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьаделларг хьаэца аша, цо шайга нахьи динарг Ӏаддита аша. Оцу далил царна хаьа вайна, вахью сани дуй. ХӀунда цхьаболу хӀинца вай заманахь бевлла Къуръан юнаш олуш цхьа нах бу-кх, Къуръан хилчахьана суннат оьшуш дац. Изан ахь цуьнга хаьттича, дика ду тӀаккха, пхи ламаз дан деза, ца деза муха хиира хьуна Къуръан чохь? Цхьанне меттахь пхиъ хьахийна дац Къуръан чохь. АллахӀ Дала ламаз динера хенаш тоьхна аьлла Къуръан чохь. Бас. Пхиъ дуй мичара хиъна, элчано, Ӏалайхиссалам, хьадисехь бай. Я ракаӀаташ ду хӀора ламазе, Къуръан чу цхьана меттахь ракаӀат хьахийна дац. Уьш мичара хиира хьуна? Оцу юккъехь охьахаа везар, ташаххуд дешар, салам далар, уьш мичара хиира хьуна? Закат дала деза аьлла Дала важиб деш Къуръан чу хьахийна мел бу барам мичара хиира хьуна суннат чу ца хьаьжча? ТӀаккха закат тӀера долу цунна, цо хьадийцира, ламаз тӀера долу цунна, тӀаккха марха тӀера долу цунна, цунна дукха хӀумнаш тӀера долу. АллахӀ Дала мархий бутт кхаба аьлла Къуръан чохь. И мархий бутт кхабар, и ца кхаьбча яла езарг, кхидерг, кхидерг, уьш мичара ду суннат чу ца хьаьжча? Изан суннат ца хилчи, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Къуръанах цхьанне кхетар воцуш, кхета хуур доцуш, цхьанне дихкина ду уьш, вахьйу ду. Масдару ташриӀ Къуръан, суннат ду. Изан пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и аят хьадоссуш, пайхамар цунах нах кхетош, шен хьадисаш, шен вахарца. АллахӀ Дала цуьнга эццахь ма аьллий: «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». Дала цхьанне къомера хуьйцур долуш дац хьуна, я Мухьаммад, церан хьал, «حتى يغيروا ما بأنفسهم», уьш шаьш-шаьш хийцабаллалц. Яъни цара шаьш шайн хьал тадан гӀорталц. Изан цхьа мужтамаӀ ялахь, цхьа общество, хьал шайн тадала лууш, царна аввал важиб дерг хӀун ду, дуьххьара царна тӀе хӀун догӀу иза? Яъни цхьа хӀума мужтамаӀ ю, цхьа общество ю. Шайна дика болх лууш, царна юкъахь фасад даьржина, боьха дерг даьржина, вон дерг даьржина. Иза ша долу вон дерг дӀа а даьлла, дикачу агӀо хийцадала лууш нах балахь, мичара болабала безаш ду? Ибтидаъ мичара хила езаш ду? Аввал шай хӀун ду цигахь дерг? Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дахаре хьаьвсина, бусалба динца нислар лууш ду. Бусалба дин доцуш кхин хӀуманаш лууш балахь, тӀаккха дӀо кхечу усулашка хьовса беза уьш. Коммунисташ ю бах хьаьжжа, коммунизм езаш балахь. ТӀаккха цара цхьа 50% къоман урс хьаькхчахьана, церан гӀуллакх дӀаталур ду. Цара иштта ма хӀоттадара, вайна хууш ма-хиллара. Цхьанна меттехь, Делан неӀалт хилла царна, юкъаяьккхинчарна, дӀа мел яьхьначарна, коммунизма, вайна ма-хаъара, дуьнен тӀехь, уьш дӀакхаьчча меттехь урс дӀахьокхуш, яъни максимальный жертваш царна. Китайхь 100 миллион стаг вуьйш, Россияхь 65 миллион инзаре декъе ваӀа а дохкуш, церан туьтанаш тӀехь вай дай, вай махкара Ӏелам нах бойуш, церан тӀехь хьалийна ма яра уьш. Яъни хӀора махкахь дара иза, уьш баханчу меттехь. Иза и системанаш, яъни демократи бохуш йолу система, масала, хӀун динера дуьнен тӀехь? Цхьаболу нах бехаш бара, цхьа кӀеззиг, цхьа 20% биснарш, церан лайш санна, кӀеззиг болуш. Рицкъаца, ницкъаца церан дан хӀума доцуш, цкъа а кхин бехаш хила аьтто боцуш, дуьтуш биттинарг нах Ӏехийнарг бара. Иза и системанаш массо а хӀуманна чам баьккхина хӀокху дуьнен тӀе наха. ХӀинца адамна хӀун дисина дуьнен тӀе? Массо а хӀумане хьаьвсина, цхьанна а хӀуманна гена ца бовла. Хьалха, хӀинца. Иза истори хьаэцча, гӀоле дерг царна бусалба дин карадо, и дин тӀе уьш баьхкича, ислам дин тӀелаца ма деза церан. Царна и цӀа луур дац. Иза исламский банкаш эр ду цара, хӀара гӀоле дара эр ду цара, амма ислам гӀоле ду ца аьлла цаьрга. ХӀунда уьш оцу хьоле баьхкича, бусалба хила безар бара церан, иӀтикъад хийца еза церан. «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». Шаьш хийцабаллалц АллахӀ хьал хуьйцур дац. Иза АллахӀ реза волуш долу хӀуманца жертваш йоцуш, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба дин даржош, цо мел хилла долу гӀазоташкахь тӀемаш вовшах тоьхна, церан ши тайпа вовшах леттачу цара бойучул нах ца байина цигахь. Шина тайпана вовшах леттачу, цхьа кӀеззиг йолу хан чу цара дойучул адам ца дуьйш. ДӀахӀоттийна элчано, Ӏалайхиссалам, ислам дин. Самый минимальный жертваш йолуш. Иза хӀара ислам дин бай, тахана, без зебхь, турца, шаьлтанца ислам дин даржийна бохуш верг, иза инзаре генаваьлла, кхетам генабаьлла, галбаьлла стаг ву иза. Элчано, Ӏалайхиссалам, даӀватца, динца, хаза гойтуш, дукха пачхьалкхаш ислам дин тӀелаьцнарш, цхьа а стаг вийна а воцуш, цхьа а дитт хадийна а доцуш, цхьа а килс йохийна а йоцуш, ислам дин даьржина шахьарш, ярташ, баладаш дукха ю. ТӀом хилчахь, хилаза ца баьлла, бевзачу меттехь, уггаре кӀезиг хӀокху дуьненан минимальный жертваш йолуш. Яъни иштта хилла ислам дин даржар. Иза АллахӀ Дала оццул сиха муха даржийна тӀаккха оццул кӀезиг жертваш йолуш? Иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сирате а хьаьвсина, цуьнца дӀабахана болу нах ма барий и даржийнарш. Тахана вай цхьана меттехь бусалба дин, оцу хӀуманна толам, оцу бусалба дин цӀеналла, хазалла нахана дӀаяьржа вай лууш делахь, вай муджаррад тоьпаца аьлчи, вай хьалха дӀаяхана дарсехь дийцира, я вай парламенте дахчи, я хӀун яхь динарг, мин яхь динарг дичи, я кхочур ду иза даржий, я АллахӀ реза варца кхочур бу цига нах. Эцу хаьттира-кх вай, хаттар ма хӀоттий вай тӀаккха. Мел, яъни, проблема хӀун ю адамийн цига ца кхачар? فما السبيل إذن, аьлла, эццара дӀадолийра-кх вай. ТӀаккха некъ хӀун бу аьлла? Выход из положения хила ца еза. Хьалхарниг элчан, Ӏалайхиссалам, доьссина вахьюнга а хьовса деза вай, вахьюнах нийса кхета деза вай, Къуръан, суннат вайна Ӏаьмначул тӀаьхьа, и муха ду цуьнан дерриге шен баххаш санна вайна ца девзинчул тӀаьхьа, цхьа а хӀума хийцалур дац цигахь. ХӀунда? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьарлера дош, вахьюнгахь омра, муӀтабар дац иза, элчане, Ӏалайхиссалам. Уггар дуьххьара АллахӀ Дала стигалара Къуръан чу доссийна долуш долу адамашца йолу связь ю-кх и дуьххьарлера АллахӀ Дала адамашца хоьттина йолу Къуръан связь хӀун ю? Икъраъ, дешар ду. Деша, Ӏамадар, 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 дешар. ШолгӀаниг къум ду, гӀовтта. Яъни къум хьо гӀатта, дин даржо тӀаккха. Ӏама а дина гӀатта веш ма ву цу ма. Хууш хӀума долуш гӀаьттачу разбойник ма волу стаг. Шигахь топ яра олу стаг, ша дин даржош ву олу, цхьаверг бале волу наггахь. ХӀунда шена дуккха хӀума хаьина моьтту цунна, ша майра хиларца. Я цхьа майралла тоьуш хиллехьара, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш мел майра хилла уьш, мел доьналла долуш къонахий хилла уьш. Делахь, بل أنتم قوم تستعجلون, иштта сецош бара уьш Пайхамар, Ӏалайхиссалам. Сиха нах ду шу, сабар делаш цкъа. Цигахь цхьа хан еза, цигахь цхьа некъ беза. ХӀунда ташриӀ деш ма ву элча, Ӏалайхиссалам, цо мел деш долу хӀума шарӀ хуьлуш ду. Шегара хӀума дан йиш йолуш вац. Цо цхьа дош шегара алахь, я цхьа действие цо ша шегара яхь, Уже цунах тарбала безаш, къемат де даллалц вай цунах дӀаэца дезаш масал ду иза. Вай хьалха догӀу муха дийцира? Ӏумар Хаттаб, Дела реза хила цунна, Мадинате хӀижрат деш дӀавоьдучу хенахь, хьараме хьавеана берг кхойшина Ӏаш болу къурайшийн нахана хьалха, ша Ӏумар ву, Хаттаб кӀант, шуна ма вовзар. Ша эцу вадехула, эццахула, эцу некъа тӀехула, иштта дӀагӀур ву шуна хӀара эмкал, цхьа стаг бен иштта вогӀун вац. Ша иштта дӀагӀур ву шуна, шен ненан кӀант вала луург, шен зудчун майра вала луург, тӀаьхьа воьлларш. Волавелла дӀавахара, цхьа да цунна тӀаьхьа ца вахара, яъни, Ӏумар, радияллаху Ӏанху. ХӀунда цо аьлларг хир дуй хаьа царна. Ненан кӀант лийр ву цигахь дуккха. Хийла йисина Ӏаш зуда туьйсур ю цунах. Яъни царна хаьа Ӏумар дийр дерг. Амма делахь Ӏумар велур ма вара цаьрга берг вовшах. Ӏумар ша ма вацара, Ӏумар вежарий бара, шичой бара, тайпанал чӀогӀа долуш нах ма бара уьш. Тайпанал боху, клановая система. Шайн таг вийча, бусулбанигахь вийнехь, таг вуьтуш бацара уьш, шайн таг вийча. Иза эрна цӀиш ца оьшу царна, Ӏумар дӀавахийтира цара. Иза элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумарал майра вацара-кх. Элча санна, Ӏалайхиссалату вассалам, майра хилла ма вац хӀокху дуьненна мел волуш волу. Бусулба стаг вовшахтоьхча, хьалха хилларш, хир берш цхьаьна. Ша мел долу гӀиллакхаш шегахь камил хилларг элча ма ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза массабар, бахьана хӀун ду цуьнан? Элча, Ӏалайхиссалам, къайлаха вахар, уьдуш вахар, лечкъаш вахар, буьйсанна, тебна вахар. Шен доттагӀашка цхьана Абу Бакре бай ца олуш, цхьаьна вахар и ши. Ша дерриг хӀун ду цигахь дерг? Ӏумарца динарг хӀетахь шарӀ хуьлуш ма дац. Ӏумар шен дегӀах жоп делчахьана волу вийчи, кхелхчи, кхидичи, амма АллахӀан омранца ван везаш ву элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ТашриӀ деш ма ву иза, шарӀ деш ву иза. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумарал а иттуза чӀогӀа цаьрга кхайкхам беш, ваха йиш йолуш, цул майра, цул доьналла долуш, тӀом бан латавоьлча, лата хууш, Ӏумар ша ма аьлла, шайн массо а ша цкъа а стаг эшош вацара, элча воцчу, цунах тасавелча, цхьа а шанс яцара. Лата оцу тӀехь ка долуш вара элча, Ӏалайхиссалам. Царах лета гӀерташ ма вацара элча, Ӏалайхиссалам. Цуьнга омра дина дац Дала. Шега омра ца дичи, цо цкъа а дийр дац иштта долу. ХӀокху дийцарехь тахана вай хьадуьйцур долу дийцарехь, цхьана меттехь пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀекхетта цхьана стаго легаш Ӏаьвдина, цӀарул цӀийвина, Абу Бакр тӀекхетта цуьнгара хьа а ваьккхина. Эццахь дуьхьалонан тоьхна охьа ца виллина иза элчано, Ӏалайхиссалам, шега виллар волуш. АллахӀа омра ца дина шега хӀинца а, царна тохарца. Тохар йоцуш ма вац. Тоьхча дӀадолуш дац хӀума, тоьхча долалуш ду ша долу хӀума. Хьа а туху, дӀа а туху, уже цӀий Ӏийна цигахь. Шега омра дина ца хилча, элча, Ӏалайхиссалам, собаре хуьлуш Ӏад Ӏаш ву, пока Дала аьлла ма дац цуьнга. Иза элчано ша мел деш долу хӀума ташриӀ дара иза. ХӀунда элча, Ӏалайхиссалам, иштта Ӏумар санна цигара дӀаваханехьара, ша мел болуш болу сахьабаш иштта баха безар бара, царах тӀаккха эха ах дӀакхочур бацара, дукхахберш бойур бара уьш. Элча, Ӏалайхиссалам, къайлаха вахар хӀун гайтира? Нахана максимально ларбала безий, къайлаха далийта безий, къайлаха цӀера бовла безий, къайлаха ша мел долу хӀума церан цигара дӀабахарехь къайлаха дан дезий церан. Аьтто боцча. Аьтто берг, пожалуйста, Ӏумар санна дӀагӀо ша вахалуш. Сан Ӏумар бен ваха ма ца велла иштта. Биснарш уьш къайлаха бахар, ташриӀ дара иза элчано, Ӏалайхиссалам, деш. Цундела ша шегара хӀума дан йиш йолуш вацара элча, Ӏалайхиссалам. Массо а хӀума цо шега «Икъраъ» аьлла элчано, Ӏалайхиссалам, и аят доьссинчу дийнахь дуьйна ша дӀакхалххалца, дерриге цо мел дина долуш долу хӀума цуьнан вижар цхьана шарӀ ма ду. Цуьнан дӀавижар цхьана. Цуьнан гӀалат вийлар цхьана шарӀ ма ду. Яъни гӀалат вийлар хӀун ду? Элча, Ӏалайхиссалам, маъсум ма ву ларвина. Ламазан цӀа тӀаьхьа бисиний уьш Ӏуьйра ламаз? Малх хьала а болабелла. Ламазан тӀаьхьа бисинера уьш. И гӀалат валар хӀун ду, яъни? Цуьнгара Дала дожийтина ду иза, вайна ташриӀ деш. Уммат догӀу, къематде Дала дӀадоьдуш долу, масане вуьсур ву Ӏуьйра ламаз ца деш вижинчохь стаг. Цо хӀун дан деза хуур дацара вайна, эццахь уьш ца биснехьара. Масала, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгахь диъ ракаӀат дан дезачохь ши ракаӀат дина, салам делла хьалагӀаттара элча, Ӏалайхиссалам. Сахьабаш танбихӀ йина: «Я Мухьаммад, дац дира ахь и ламаз, я хӀун ду цигахь?» Ша дац а ца дина, ша диъ ракаӀат дина, элира элчано. Ца дина аьлла вукхара, шиъ бара. Вай дина ша. ТӀаккха вуьш а, вай, массарна а тӀехьа лаьттачарна гуш ду шиъ бай ца дина. Пайхамар ша диъ дина боху. Иза эццахь вицвалар хӀун дара элчано иза? ТашриӀ деш. Вицлуш ма хуьлу хьалаваьлларг ламаза. Ткъа юха вирзина, бакъ дарий кхо боху, дара аьлча. Юха веана элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, юха и ши ракаӀат дина, вицвалар сужуд дина. Иза оцуьнца вайна хиъна, вицвелча вицвалар сужуд дуй, шарӀ дина вайна. АллахӀ Дала вицвеш ву эцу меттехь. маӀсум элча волу, Ӏалайхиссалам, АллахӀ Дала вицвина, цуьнгара и дожийта, хӀунда вайна къематде даллалц шарӀ дархьама. Хила аӀраби воуьйтуш ма ву элчанна тӀе, Ӏалайхиссалам, Дала бохкуьйтуш ма ву уьш. АӀрабиш чӀогӀа шога нах хилла. ГӀиллакхаш гӀийла долуш, шайн даим уьстагӀаш тӀехь, эмкалш тӀехь гӀаж кхуьйсуш, эрна арахь цхьа адам ца гуш лелаш волу стаг, цуьнан цхьа общественный гӀиллакхаш ма дац. Хьан веана маьждиг чу мохь тоьхна, я Мухьаммад, доьхуш хьехам бу, хутба ду доьшуш, чӀогӀа адам ду ладугӀу, юха меттехь, оу, бохуш, хьан мохь бетташ. Я Мухьаммад, кхин тӀе. Элчанна, Ӏалайхиссалам, асхьабаша я Мухьаммад олуш ма ца хилла. Я Расулаллах, я Набияллах. Къуръан чохь АллахӀа цхьана меттехь элчанна, Ӏалайхиссалам, кхайкхар дечу хенахь, я Мухьаммад аьлла дац. Хьан Къуръан чу мел болу пайхамарш Дала буьйцучу хенахь, я Муса, я Ӏийса, я ИбрахӀим. Иштта ду Къуръан чу мел болу кхин болу пайхамарш. Амма элчане, Ӏалайхиссалам, прямое обращение, я Мухьаммад аьлла дац Къуръан чохь. Ва ма кана Мухьаммад, яъни ишарат гӀаиб яхча, аьлла Мухьаммадун аьлла. Или Мухьаммадун Расулуллах аьлла Дала. Яъни прямое обращение яхча. Амма прямое йолчу хенахь, я Набий, я Расулаллах. Яъни, айюхан Набий, айюхар Расул. АллахӀ Дала, хӀай Делан элча, хӀай шен элча. Яъни таӀзиман ду, хастор. Элчане, Ӏалайхиссалам, цӀе яьккхина яц АллахӀ Дала. Цуьнан кхайкхар дечохь, Къуръан чохь. Амма асхьабаш йоккхуш ца хилла цкъа а, я Расулаллах, я Набияллах, иштта олуш. Амма аӀраби хьан веана, я Мухьаммад, чу мохь бетташ. ГӀиллакх ца хилчи, вукхарна тӀаккха асхьабаш новкъа деана, иза хӀун гӀо лело до аьлла. Юхьий ваьлла, я Мухьаммад, маца ду къематде? Тема и ма яц, дуьйцуш цхьаъ ду. Ну, хаа лууш ду иза. Хаа лууш, бух тухуш ма вац пайхамар иза. Юха пайхамар, Ӏалайхиссалам, шениг юкъара ваьлча, юха хьан хала ма хуьлу тема, юха шен дуьйцуш волу, юха мохь тоьхна, хьоьга хоьттуш, маца ду и къематде, хир ду бохуш. ХӀун ду хьан цунна кечдина? Дукха хӀума дац шен цунна кечдина. АллахӀ веза шена, элча дукха веза шена. «Ал-маръу маӀа ман ахьабба». ХӀора стаг шена безачаьрца хир ву-кх тӀаккха, боху бакъдолу. Охьахаа тӀаккха. Дехьа а ваьлла, хьайн маьждиг чу гӀорра хьатӀа ма телла цо, адамаш де хӀума дац иза. Маьждиг чу. Изан цо и дара, и аӀраби цига кхачар, асхьабаш ма аьлла, АллахӀа бина къинхетам бара шайх и аӀрабиш бахкар. Цара оьгӀаз эгӀийтара шаьш дукха, иштта и гӀиллакхе доцу хӀуманаш деш. Делахь цара уьш хетта а хоьттуш, цара и хӀуманаш ца лелийнехь, дукха долчу шарӀа дӀадер дара шаьш и хатта эхь хеташ, яъни маьждиг чу хьатӀа тела меги, ма дац цхьаммо цкъа а дуй. А вдруг цхьа мажнун ван веана дича хӀун дийр ду, маьждиг дохо де, дӀадаккха бохуш, раъйнаш хир яра-кх. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цхьа ведар хи тӀе тоха. Нажас иштта дӀаяьккхина маьждиг чу, цӀанъеллалц дӀаялар. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цунна тоха боьллуш, хьаллелхачу асхьабаш аракхосса дагахь. Ма, ма, сабар де, охьаховша. Валийта шега боху бина, валийта иза. Цуьнца хаийтина вайна, и боху беш волуш стаг юкъара вийла ца мегий. ТӀаккха дуккха хӀуманаш ташриӀ дина вайна. И аӀрабиш иштта аларца, кхидолу хӀуманашца, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар кӀеда-мерза стаг хилар гойту цу цигахь. Хьатта хьурматаш, шен хаа ца хууш, хьурмат дохийча, маьждиг хьурмат мел деза ду дуй массарна гергахь. Оцу маьждиг чуьра нех хьа а эцна, аракхуссуш волу стаг, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждиг цӀандеш волу стаг ялсаманица кхаъ баьккхина-кх. Ялсамани чу, маьждиг чуьра хӀума хьа а эцна, цӀандеш волу. Вегга. Изан оцу маьждиг бехдар, осквернить дар ма ду иза шу хьа а телар. И хьурмат дохош хилча, ислам хьурмат ма дуй цо галдоккхуш дерг оцу стаго. И хьурмат дохош верг и хилчи, цо хӀуьттаренна мел доцуш ду. ЖахӀланца ма дуй шен, ца хаьара, тера ду, и деш хилча, Элчано, Ӏалайхиссалам, кӀеда-мерзалла хӀун гойту вайна? Муьлххачу меттехь бусулба динан цхьа галдаьлларг дуьйцуш стаг валахь, жахӀил валахь, кхето везар. Сих ца луш, сабар делахь хӀинца. Сих ца луш, цунна тӀе ца ветталуш. ХӀуьттаренна цуьнгахь и мел доцу. Изан ша мел дерг Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деш дерг ташриӀ дара иза. Изан вай цуьнан гӀуллакхе хьаьвсича, цуьнан хьаште, яъни цо деш долу Элчано, Ӏалайхиссалам, гӀуллакхе вай хьаьвсича, цуьнан дерриг сират вай ешчи, хӀокху аятехь вай хьакхета дезаш дерг: «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». Адам АллахӀ Дала къомера хьал хуьйцур ма дац, уьш шаьш хийца баллалц бохуш долу аят, вай вешан хӀорамма хьаьжа тӀе дӀа ца яздахь, иза боккха эшам бу и стагана, вайна мухӀале, хӀунда аьлча къовм аьлча Дала цигахь уммат ду лууш дерг, общий хьалаьцча. Къовм аьлча цхьа къам хила йиш ю иза, шайн мотт болуш, шайн цхьа статус, менталитет болуш адам хила йиш ю. Цхьанне меттера хьал Поодиночно хийцалора иза, я муджтамаӀ хийца, я дерриг уммат хийцалора, я хьал хийцадала лууш нах хилчи, АллахӀа цкъа а хуьйцур долуш дац, и догӀмаш хийццалц. ДогӀмаш муха хуьйцур ду? ХӀара чалх ваха а кхоьссина, кхин чалх ялае боху вай. Ца боху дела. ХӀокху хьайн цӀокан юккъахь долуш долу хьайн дегӀ ду-кх Делаца нисдар. АллахӀ Дала къомера хьал хуьйцур дац, церан шайн догӀмаш нисдаллалц, хьаьнца нисдан дезаш ду вай иза? باتباع النبي صلى الله عليه وسلم. Элчан тӀаьхьадазарца, цуьнан суннат дендарца. Вайн тӀаьхьа къаьсттина деша мел веана волу шуна мутаӀеллимаш тӀехь йоккха ответственность ду иза. Яъни шен Ӏилма Ӏамадарехь, шен Ӏилманах кхета гӀертарехь. ХӀунда аьлча шу шайн догӀмашкахь хийцадаллалц хьал хийцалур дац бохуш хилча Дала, мутаӀеллимо уггар хьалха хийца дезаш ду шен дегӀ. Яъни хийцадалар хӀун ду цуьнан? АллахӀ реза волуш долу Ӏамал ярца, АллахӀца зӀе шен хӀоттарца, АллахӀ Деле верзарца, суннат лардарца, и дендан гӀортарца, нийят шен цӀандарца, ихлас цо дарца, шен даггара и леларца, АллахӀ Дала тӀаккха луш ду цунна и хьал. Хьо кӀезиг вара аьлла дӀатосуш вац АллахӀ Дала. И вай ма-аллара, и вайна юккъахь баьлла болуш болу и тӀом шайтӀанций, бусулбачу наханий юккъахь. منذ Адам хьадогӀуш ма ду иза, вай дуьххьара Адам, вай дуьххьарлера ослу хьакхоьллинчу дийнахь дуьйна хьабогӀуш тӀом бу иза. Определиться дан деза-кх хьо хьаьнца вайнца. Муьлхачу агӀо. КӀеззиг балахь нийсачаьрца ву хьо, дукхах балахь, яъни тоьлла дуьнен тӀехь дукхах берш шайн тоьлла лелаш ма бу цкъачунна. Делахь кӀезиг валахь хьо, АллахӀ цхьаъ вар тӀехь, суннат тӀехь хилчахьана, ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. АллахӀ Дала ма боху иза. АллахӀ Дала боху, вай кхоьллина волу и дукхах берш, и кӀезиг берш, кхолла а кхоьллина, и дукхах берш, кӀезиг берш лаьттах а бухкуш, хӀора Ӏасрангахь вай дерриг дала а долуьйтуш, цхьа а дийна вуьйш ву вац. Оцу хьоьга хьайга определение йоьцуш ву, хьо мича агӀо ву. Сингаттаме, гӀайгӀане ма хила. Шу лакхара ма ду. Шарт хӀоттийна цигахь. ХӀун дича? إن كنتم مؤمنين. Шу тешаш далахь. Хьанах тешаш далахь? АллахӀах тешаш далахь. АллахӀе болх буьллуш далахь. Ризкъ АллахӀера дуй хаьа, ницкъ АллахӀера буй хаьа, дерриг Цуьнан дуй хаьа. Хьайн дегӀ нисдичхьана, цул тӀаьхьа хьайн доьзал, цул тӀаьхьа хьайн гергарнаш, хӀораммо Ӏилман хьакъ шен дӀа а делла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, умма аьллачхьана, вижина вац ма элира вай. Наггахь шен гуттар набаро ша гӀелвина, оцу набаро вахьа таӀийча бай наб кхеш, дӀаеш вацара и наб. Цхьа кӀеззиг шен дегӀо са даьхьначул тӀаьхьа са ма волу, кхидӀа а Делан дин даржадар тӀехь дийно сарралц массо а хенахь адам дара цунна тӀеоьхуш лаьтташ. Даиман адамана даӀват деш, дин даржош ву Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма буьйсанна цо наб ян йой те аьлла хетара шайна цуьнан хӀусамнаноша. Яъни, стаг вуьйш вуй те аьлла, даим Ӏибадата. Цуьнан когаш лелха а лилхина. Яъни, ахь Ӏибадат дукха деш волу стеган когаш тӀехь цхьа ахкар, яъни, ахкарш, мозолаш ю. Уьш когаш тӀехь дукха-дукха йолуш, лелха а лелхий, цунах охьаоьхуш цӀий хилар, пайхамар ламаз динчу меттехь цӀийш лар йоцуш. Яъни, дукха ламазаш тӀехь лаьтташ. Хьо ма ву, я Мухьаммад, хьайна хьалха мел дина долу, тӀаьхьа мел дийр долу къинош гечдина АллахӀ Дала уггар вазвинарг. Хьо а иштта дукха ламаз деш аьлча. Шена ца лаьа, ша хила Далла баркалла олуш волу лай. Шена Дала оццул дукха ниӀматаш делча, тӀаккха ша вижина муха ойла ву аьлла. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Изан тагӀйир, цхьа хӀума хийцадар, дикачу хӀуманна тӀе хӀума да, АллахӀан дин нахана дӀадовза хьо бахьанехь, хьуна даим мел хила лууш стаг хилчи, АллахӀ Дала вай и кхоллам, АллахӀ хьикматца долийна ма ду и шадолу хӀума, и тӀом а Далла хууш ма бу вайн юкъахь болу. МаӀнави, мадди, массо а агӀо тӀом бу иза. Яъни декъа герзаца боху тӀом бац вай дуьйцу. Хьан фикранца тӀом бу иза, хьан ойланца беш тӀом бу иза, хьан дагца беш тӀом бу иза, хьан хьажарца беш тӀом бу иза. Масала, тахана вайна тӀехь бусулчу нахана дуьхьал беш болу тӀом уггар хьалха фикраца беш тӀом бу. Герз оццул кхераме а дац, герзо. Герз даккхий герзаш тоьхна царна шаьш а лийр буй хаьа. Герз тухуш тӀом болийта шайна хьа а кхетий хаьа. Эцунца цара оццул машгӀул бац, церан фикранца беш бу тӀом. Вай фикранца эша ма-диннехь вайгахь, оцу керстанахьехь чу 10 эзар дукха хезча, и герз вайн толам хир бацара цхьана. Герзо беш бац. Фикро, яъни хьан ойлано, хьан ойлан тӀе сайтара хилча. Тахана де гуш ду вайн бусулба Ӏаш долчу пачхьалкхехь, бусулба волуш волу паччахь дӀахӀоттийча, цуьнан накъостий бац кхуза дукха. Берриг дуьхьал буьйлу, гӀовгӀанаш еш, бусалба дин, бусалба ду шаьш бохуш, цуьнан цӀарца царна бусалба дин дуьхьал оццул гӀулчаш йохуш. ХӀун ду иза деш дерг? Фикранца бина тӀом бу иза. Шершкахь, шершкахь. Къуръанах хьо ца кхетий, суннатах хьо ца кхетий, хьайна-хьайна хӀораммо шен-шена хуург, шена-шена луург цунах даккха маьӀна. Иштта ма дац. Къуръанна, суннатца кхета дезаш ду. Иза хӀара ислам дин АллахӀ Дала дерриг кхочушдина элчане, Ӏалайхиссалам, хьагайтийтина вайна. И хӀума хийцадала, «ما بقوم» долуш долу хӀума хийцадала лиъчи, догӀмаш хийцадалар ду цигахь. Фикранца беш болу тӀом бу, масала, интернет чохь. Социальные сеташ ю, массо а кепара одноклассникаш ю, однокашникаш ю, массо а ю цу чохь. Яъни, оцу хӀора хӀуманна чохь вай еш йолу бахьс, масала, одноклассникаш чохь дукхах болчара вай умматехь, вай мотт буьйцучара, бусулба наха, цу чохь йоккхучул хан Къуръан тӀехь яьккхичи, уже дӀадаханчу шерашкахь хьафизаш хир бара. ДӀадаханчу шерашкахь хӀинца хир бара дац, уже пхи-ялх шо хьалха тхо юкъа яьлчхьана дуьйна дӀа, оцу чохь дийнахь 4 сахьт, 5 сахьт, 6 сахьт, 10 сахьт доккхуш нах бу. «إلا من رحم ربنا». АллахӀ Дала ша къинхетам бина воцург. Оццул хан Къуръан тӀехь дийнахь ахь 1 сахьт дойтуш хилчи, дийнахь 1 сахьтехь Къуръан Ӏамош хилчи, хьуна 2 шо, 3 шо тоьуш ма дара хьафиз хила Къуръан дагахь. Амма маса шераш ду дийнахь 10 сахьтехь цу чохь Ӏаш? Дийнахь 5 сахьтехь Къуръан доьшуш балахьара. Ах декъа а декъчи, ах 5 сахьт одноклассник чохь, 5 сахьт Къуръан тӀехь доккху ас аьлла, хӀаьта цо цу чохь йоккхуш йолу хан ах шен екънехьара, 2 шарахь, эха шарахь хьафиз хир вара цунах. 1 сахьт ца доккху, дика ду тӀаккха, 1 сахьт букъ ло цунна, дийнахь цхьа кехат Ӏамаде, тӀаккха а вер вара диъ-пхеа шарахь. Оццул даккха йиш яц цунна. Иза фикранца беш тӀом ма бу иза. Хьоьга хан йойуш, лишний хан яй хьан. ХӀунда жима стаг ву хьо, а лишний хан яйча хьайн жималла мица дӀа а эккхаш ма ю Ӏодара кхо санна. ЦӀовппа дӀакхоссало и со, кхин юха йогӀуш яц иза. А хьан оцу фикранца хьо цу шина-кхаа шарахь дехьа эккхийча, хьо кхин цкъа а оцунна юха вогӀур вац хьайн нийсачунна. Хьо велли уже. А хьуна тӀаьхьа богӀучарна церан керла хӀума ду кечдина. О, ши-кхо шо массо керла хӀума юкъа ма доккху цара. Оцу хӀора хӀуманна чохь, соцсеташ чохь ахь доккхуш долу сахьташ, кхузахь дуккха а мутаӀеламаш бу. Компьютерх кхидолчух ловш сахьташ, сахьташ догӀу цара. Эцу сахьташлахь, цо хӀаьта ах декъа а декъа Ӏилман делчи, цунах воккха Ӏелам стаг хиллал шераш а догӀуш, кхана Ӏуьйре вай иштта ловза а левзина, вай эцу чухула Ӏама а Ӏемма, и хӀума а дина вай цӀа дирзичи, нахана гергахь. Аманат ма ду хӀара ислам дин. Нахана гергахь хьо Ӏилма Ӏамийна, Мисрехь дешна стаг вала цӀа а вахана, ахь тана тӀаккха хьайна луъу фатва дӀа а луш, хьо тилар чохь волуш, нах тилош, цара тиларчу мел йина йолуш йолу Ӏамал къематде даллалц хьуна къа а хуьлуш. Оьшуш ду иза хьанна? Вай хьатталх, ваьш ца хууш долу хӀума ца хаьа ала хууш ма дац, бекъарш. Иза ма ду вайгахь доккха Ӏайба. Хьайн ца хууш долу хӀума, суна ца хаьа иза. Я ас хоттур ду иза. Я хуучуьнга хаттахь, я оцуьнга хаттахь аьлла, цкъа а дӀасалуш дац. Мел доккхачу хаттар Ӏумарул Хаттаб, радияллаху Ӏанху, шега хаттар динчу Бадрунгахь шега мел хилла шеца хилла асхьабаш хьагулбина, луш хилла долу жоьпаш жайнаш чохь дукха ду уьш. И санна хилла долуш долу шега хаттар дичи, шеца Бадрунгахь мел хилларг вахьа а хаийна, царах дага а ваьлла бай жоп ца луш долу хӀума. Тахана кхузахь всю жизнь игра левзинчо, цу тӀера хьа а ца волу, дӀа а ца хьожуш, дӀалуш ду иза цкъа шах. Валлахи, боккха бохам бу шуна. Умматан бохам бу. Цо делла долуш долу и фатва цхьана нахана и деш стаг ву моьттуш, цо и дӀахьуш мел ду. Хьуна цхьа къа хилла ца Ӏа, и алар. Цо и кхечуьнга дехьа даккхахь, ши къа ду иза. Цо кхин дехьа даккхахь, кхо къа ду иза. Иза мел увеличиться дийр ду цо, АллахӀ ша воцчунна хууш дац иза, къа дӀаиккхинчул тӀаьхьа. АллахӀ ша воцчунна и хуур доцуш. Масала, телефон тӀе а ерзайо, цхьа боьха мел дерг тӀе а даьккхина, и хӀума даржийча ахь цхьамма. АллахӀ Дала хьуна цунах деш долу къа хиъча стаганна, цхьа къа хила ма ца Ӏай. Ахь хьайн самукъадаьлча, хӀокхунна дӀаделла и къа, важа хьажа-хьаьжа цо дина къа, кхо шиъ гайтина, кхо цо дина къа, Дуьнен чухула эзарнаш нахе дайтина долу къинош, хӀора дийнахь цара муражаӀа еш, и мел деш долу къинош къематдийнахь гулдина, терза дуьзна хьадеъча, тахана хьалхачул а дукха, хьалха заманашкахь чул а фикранца тӀом беш вай хьекъалца. Хьалха заманашкахь чул дукха къа дойту тахана адамийн, керстанаха. Муха? И санна долу хӀума даржо хьан аьтто бина. Ахьа и даржа мел ди эзарнаш хьуна Дала зе дойтуш. Яъни Дала къинхетам нах ца бахьа. Вай бохург ду, муьлххачу стага дича бохург ду. Вай до бохург дац. Цундела тахана вай фикранца беш болу тӀом, жайна деша ца, хан ца йитархьама, компьютер хан чохь дукха яккхийтар, вукхун чохь дукха яккхийтар, и шайригге хьан дегӀа Дала хьуна кхоьллина хьан денош ду уьш. Уьш дӀадовлуш ду вай. Каждый де дӀадовлуш ду. «Бима касабат айдикум». Дала Къуръан чохь аьлларг, шу куьйгаш динарг бахьана долуш аьлча. Вай хӀора яздеш долу хӀума куьйгашца деш ма ду. Вай куьйгаш динарг ма ду иза. Цундела хьахийна ма ду, куьйгаш къинош дукхах дерг куьйгаш деш ду. БӀаьргаш деш ду къинош, куьйгаш деш ду. Иза вай оцу хӀуманна чохь дукха мел хуьлу, яъни зе хиларехь алсам долу вайн. Тагйир яц цигахь. Амма Аллах: «Инна Аллаха ла югаййиру ма би къавмин, хьатта югаййиру ма би анфусихим». Шайн догӀмашкахь уьш хийцабалац, церан хьал хуьйцур ма дацара ша. Иза тахана хьо муджаррад стаг, вай ма-аллара, и хьан денош цхьацца дӀадовлуш ду, кегийчу нахах баккхий а хилла, Ӏилма долуш, фикра йолуш, вай хьалакхача, вайх ах сов дӀа ма гӀо баккхий хилла. Заманаш дукха язйина яц, кегийчу нахах баккхий хилар я ца кхочуш ма бу ах сов адам. Вайх ма ца хаьа вайна, вайша денош мел дагарделла. Вай цхьа а хьуна цкъа а ма моттийла, хӀокху дуьнен тӀехь тахана хьуна хьайн да хилча, нана хилча, йиша хилча, ваша хилча, хьо везаш йолу йоӀ хилча, кхин хилча, яъни хьайн доьзал хилча, хьо ца хилча церан йиш яц бохуш, хьо Ӏаш волу АллахӀ хьо ца хиларх йиш йоцуш хӀума дац хьуна. ХӀокху дуьнен тӀехь ца хилча йиш йоцуш мел бу лаьттах бахана. ХӀара стаг ца хилча, хьакъикъатан хӀокху юьрта йиш яцара аьлла. ХӀара стаг ца хилча, хӀокху махка хьакъикъатан йиш яцара боху лаьттах вара. ХӀара стаг ца хилча, хӀокху дерриге дуьнен тӀехь адамийн йиш яц боху Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шен зама, сахьташ, минот тӀе ма кхаьчнехь, ила рафикъил аӀла. АллахӀ Дала са дӀаэцна аьлча. Иза Далла вай деза дац шуна. АллахӀана хьалха вай ахь цхьа ламаз дича, я Ӏуьйкъана гӀаьттина Ӏибадат дича, ахь Къуръан дешча, Далла ваза ма лойла цхьа а, яъни, доккха хӀума дина моьттуш. АллахӀана вай деза дац шуна. ТавадуӀ хила еза, Далла хьаставелла. Ахь дина долуш долу Ӏибадат, но гӀара чу вахана кхаам муха элира: «Я АллахӀ, ас и хьан дуьхьа динехь?» Цо хӀун гойту вайна? ТавадуӀ ю, Далла хьаставалар. Оццул чӀогӀа ша даггара йина йолуш йолу Ӏамал, Дала оцу дохьийца цунна, цо оцу хӀуманца дехча, жоп луш долу, дийна волуш каш чу воьллина вара кхуза. Оцу стаго дехча, АллахӀ Дала и тӀулг царна тӀера дӀаойбуш болу, оцу дӀаӀангахь цхьаьна алара-кх цара хӀораммо: «Я АллахӀ, хьан дуьхьа ша динехь, тхуна тӀерара бала дӀаайба хьуна». Иза хӀораммо ша деш долу Ӏибадатехь Далла базбелла бацара уьш, шаьш ца хилча Делан йиш яц аьлла бацара уьш. Тахана цхьа волчу стага ша я Ӏилма Ӏамийча, я шен цхьа жима хало хилча, Дала именно суна чекхдоккхур дара сан бохуш, вай Далла деза дац. Делахь вай деза, Дала хьуна тамкин лур ю, Дала хьан аьтто бийр бу, хьан Делаца юкъаметтиг дика елахь. Маца? «Инна Аллаха ла югаййиру ма би къавмин, хьатта югаййиру ма би анфусихим». Шайн догӀмашкахь хийцабаллалц АллахӀа хьал хуьйцур долуш дац. Тахана вай нисдан дезаш инзаре дукха хьал ду. Къаьсттина мутаӀеламаш. ХӀунда АллахӀ Дела мича хьожуш ву дуьнен чу? ХӀара дуьне Далла гергахь чуьркан тӀом ма дац, нехан хеташ. Элчано, Ӏалайхиссалам, шен хьадисехь билгал и ма дарра, хӀара дуьне Далла чуьркан тӀом мах хеташ хиллехьара, керстаге хин къурд бойтур ма бацара дуьнен тӀехь. Чуьркан тӀомал мах хеташ бохург ду. Оццул хӀума Далла гергахь хӀара, яъни хӀара дуьне деза далахьара, чуьркан тӀомал, вайна чуьркан тӀам ма буй, масал далахь. Чуьркан тӀомал бохург ду, хӀинца хьуна чуьркан тӀам адаме диллина, вайга диллина. Чуьркан тӀам мел мах бу хьуна гергахь? Яъни иза арахь, хӀокху таминехь, бо таббехь, тӀехьа цхьанхьа елла Ӏуьллуш чуьрк ю-кх, масала. И ваха а вахана, цуьнан тӀомаца я кагбеллера аьлла цуьнан тӀам, я цуьнан тӀера тӀам хьабаьллера аьлла, мел гӀайгӀа йийр йолуш вара. Яъни чуьрк. Ю яц ма ца хьуна. Хьан чохь ег бале елахь. Иза чуьркан тӀомал мах АллахӀана дерриг дуьне хеташ ца хилча. И хеташ хиллехьара Далла, шена Ӏеса хӀуьттур ма вацара цу кафир, яъни Делаца куфр дина волу стагаца хьаллан вагина дӀавоккхур ма вара иза, я хин къурд ца бойтуш, тӀаккха ийман дуьллур ма дара иза, хи, ийман диллинчо бен хи ца молу аьлча, ийман чу бохур ма бара уьш, барий? Дуьнен тӀехь Дела ву ша бохуш волу ФирӀавн цхьана, жима хӀума ма хиллехь, я Муса, доӀа де, АллахӀе ийман дуьллур дара олуш, и хьал церан хийцалуш, юха шен куфран тӀе вогӀуш. Иштта ма вара иза? Цо гойту вайна, кафир верг шен кафир куфран тӀехь латтар, цуьнан шен лаамца дуй. Делахь АллахӀа яздина ду иза, но цунна лууш ду оцу стагана иштта хила. Иза Дала ницкъ кхачийта цунна шен хан чекхъяьллалц. Дуьне ма ду хӀара иштта. ХӀокху дуьнен чохь ахь йоккхуш йолу хан, вай хан хӀинца дӀайийр ю. Ахь дика хӀума ден дахь, ахь бусулба динан пайда бахь, ахь хӀара элчан, Ӏалайхиссалам, цхьа суннат, цхьа хьадис нахана довзийтахь, шен хьакъикъатан хила ма деза и нах кхета бахь цунах. Оцу хӀуманца Ӏамал еш нах мел бу хьуна мел хир болуш бу. Хьо велча, вай далар чӀогӀа уллехь ду. Вайн Дала яздина приговор ю смертный. Цхьаъ шеко яц, ша верг лийр волуш ву. Велча, хьо дуьнен чу ваьлча дийнахь, хьайн день рождения даздо цхьаболчара хӀора шарахь. Хаийла хьуна, хьо дуьнен чу ваьлча дийнахь яздина приговор язъеш ву. ХӀунда? Аса дийнахь ма аьлла хьоьга, хьо хӀокху дийнахь лийр волуш ву. Цу дийнахь дуьйна хууш ма ду хьуна, хӀора де дӀа мел даьлла приговор хьо тӀевоьдуш вуй. Иза мал фархь, даздар хӀун дара цигахь? ДӀадахана долу шераш чекхдевр ма ду хьо, мелла уллехь ву цунна. Хьуна моьттучул а, валлахӀи, вай хӀора а, вайн моьттучул дуккха уллехь ма ву оцу валар. Вай кханенга тоьттуш, дӀо 10 шо даьлча, 20 шо даьлча бохуш, планаш хир ю цхьа верг вайх, со хир ву иза, кхин хир ву иза, важа хир ву иза, цхьанне а ца хаьа, мила ву. Вайн моьттучул дуккха уллехь ма ю хьожа. Иза приговор дӀакхайкхийна ю шуна вайга къайлаха. Но вай и дин Ӏамош, Ӏилманца сема волуш волу стаг, цунна хаа еза и шен приговор юй. Тахана вай и смертный приговор кхайкхийча, сайга динчу боху ас, хӀокху 10 де даьлча вуьйр волуш ву аьлча, я цхьа бутт баьлча лийр волуш ву аьлла, вайна хьан хаийтчи, вайга хьан аьлчи, айда ву хьалаьцна, приговор кхайкхийна хьуна ве. Ца ве тарлуш ма вара, помиловать ван мега, вада мега, я кхин бахьана дала мега, паччахь хийцалур вара. ХӀун хир дара ца хаьа вайн, эццахь жима шансаш я. АллахӀ Дала язъяйтина ву приговор. Цхьана сахьтана хьалха я тӀаьхьа йогӀуш яц. А хьалдаьхьна са, охьа я охьадаьхьнарг хьалдӀахьуьйтуш дац эццахь. Шен секундаш цхьана ягарйина ю вай цигахь. Иза Ӏилма Ӏамош, Делан дин тӀе гӀерташ волу стаг бен вац цунах кхеташ верг. Иза 10 де даьлча я бутт баьлча, вуьйр волуш ву аьлча, ма чӀогӀа Ӏибадат дийр дарий? ХӀора секунд шен кӀезиг хетар яра-кх цунна. СубхьаналлахӀ ша ца аьлча, я ла илаха иллаллахӀ, я Ӏуьйкъана хьалагӀаьттина ша сужудехь Ӏийр вара иза. Наб а кӀезиг кхета магара цунна. И хӀума сахьабашна хууш дара, радияллаху Ӏанхум. И хӀума элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хууш дара. Церан валарх кхерар хӀун дара? Муджаррад ша велла догӀу каш чу иза ма дацара. И шайн мичахь ду цайна ца хуу дера, иӀдам яздина йолу дера. Шайн валар мичахь хир ду цхьанне ца хаьа, амма Ӏожалла тӀекхаьчча, массарна хаьа, и лийр вуй. Цхьа а да велла вац шен хан тӀекхаччалц. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла дара: «إن روح القدس نفث في روعي أن النفس لن تموت حتى تستكمل أجلها وتستوعب رزقها فأجملوا في الطلب». Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шега Жабраил малико вахью дина-кх, шен даг чу вахью дина Жабраил малико дадайна. «أن النفس», дегӀ, «لن تموت حتى تستكمل أجلها». Шена Дала тоьхна йолу хан ерриге тӀаьххьара секунд шен са дахьар чекхдаллалц, цхьаллиг цхьа дагӀо лаьтта лийр вац аьлла шега. «وتستوعب رزقها». Шена Дала мел яздина долуш долу. Цкъа кхалла цхьа цуьг бай дацахь, хийла хуьлу-кх вайн. Яа миъна ваьлча Ӏуьллуш долу цуьг, ткъа тӀе пӀелг Ӏуттий, ахь дӀакхоллуш. Яъни хьан рицкъах ду ахь охьакхоьссина долу. Хьан кийра даха дезаш яздина ду иза. Иза цкъа а лачча дужур дац, я дӀа а кхуссур дац ахь кийра даха дезаш дерг. Яъни ахьянан хьо чохь волавеллера ша хьуна буьртиг карабой, дӀакхолла ахь. Хьан далуш долу рицкъ кийра даха деза. «حتى تستوعب رزقها». Дала шена мел яздина долу рицкъ, кхуза лагӀа чоьхьа даллалц лийр вац иза цхьа а. АллахӀа тоьхна хенаш ю. Уьш ягарйилла ю. Уьш денош бай дац. Тахана ахь 10 шо, 20 шо, 30 шо дагардина, цуьнан денош вовшах хӀокхул дийнахь хьо вехар ву аьлча, Ӏадор дара вай денош. Мел сиха дӀадоьлху денош. Иза вайна тӀехь инзаре йоккха ответственность ю. Ӏилма Ӏамо некъа тӀе ваьллехь. Хьо кху тӀе валаза валахьара, ма хьуна узр хила магар, бехказа ву. ХӀунда Ӏилма лаха араваьлла а воцуш, хьо лелаш хилча, хьо Ӏади болчаьрга тера ма ву хьо. Я АллахӀ, суна хаа ма ца хаьара иза. Доху хуучо соьга хьан ца элира, дӀавелла саг хир ву хьо. Аса дийнахь узур хьаоьцур йолуш ма ю. Амма Ӏилма Ӏамо хьо новкъа тӀе ваьлчи, хьуна узур ма яц. Хьуна хьалха дина ма ду. Шадерг хьакхайкхина ма ду. Хьеха Ӏелам нах ма бу. Уьш болчохь хьо ма ву. Хьуна елла хан ма ю. И чекхйолуш ма ю. Иза вай деш дерг хӀун ду? Вай ваьш ледарло бахьанехь кӀел доьлхуш ду вай. КӀел доьлхуш ду вай. Иза хьал маца хийцалур ду вай? إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Вай хӀорамма, хӀора мутаӀеллимо Къуръанца вай машгӀул хилахь, вай хӀора Къуръан дагахь Ӏамо гӀортахь, валлахӀи, АллахӀ Дала дукха хӀума хуьйцур ма ду вай дахарехь. Вай вешан дахар талур ду шуна. Цхьаволчун моьтту ша динан тӀе мел верзий, шена халонаш тӀетаьӀар, хӀан-хӀа. АллахӀ Дала шуьга кхочуш йолу халонаш بما كسبت أيديكم. Аша динарг бахьана долуш ю шуна ма боху. Къинош бахьана долуш ю ма боху. Вай салафу салихь, хьалхалера вай дика нах муха хилла? Асхьабаш, табиӀинаш. Шега цхьа декхар, доккха декхар тӀедеанчу хенахь табиӀинаш цхьа Ӏелам стага хӀун аьлла? الحمد لله. Доккха декхар тӀедеана, ша декхар вахча дӀа а ца такхало цуьнга, инзар боккха сингаттам бу цуьнгахь, нехан декхар вахана ша. Хьакхечи кхара де аьлла цо. 20 шо дара ша де лардеш ву. 20 шо хьалха цхьана стагана ямарт хиллера ша. Цул тӀаьхьа дуьйна Ӏеса ца хуьлуш, ша шигахь муражаӀа еш, Дала хӀара шена дӀадоькхур дуй хууш, 20 шарахь вехира ша, дика ду-кх шена валле хӀара хьакхаьчар бала. Ша хӀетахь динарг 20 шо хан яра ша лардеш ву. Вай дуй вай мел деш долу къинош лардеш Ӏаш? Вай хӀорамма деш долу къинош, вай эрна йоьдуш йолу хан, чаккхенгахь хьакхочур йолуш ма ю хӀора хӀуманна натижа. كما تدين تدان. ХӀара дуьне вайна ловзийна, Ӏабасан, бегашна делла ма дац и. Вай хӀора хӀума динарг хӀокху чохь дерриг дӀаяздеш ду вайна ца хаахь. Мел долу хӀума дӀаяздеш ду. Цундела вайна тӀехь хӀоранна чӀогӀа мухӀим долуш хӀума ду иза Къуръан Ӏамадар вай, дагахь Ӏамо гӀортар вай. Къуръан яздина охьадиллинарг, иза кхеташ боцчарна, и ца хуучарна кечаллин бен диллина ма дац аьлла Ӏеламнаха. Цуьнан аслу дагахь Ӏамадар ду. ХӀунда Къуръан дагахь Ӏамадар аслу пайхамар волуш, Ӏалайхиссалату вассалам, массара дагахь Ӏамош ма хилла иза. Асхьабаш дагахь хууш ма хилла. Хууш боцчарна яздина охьадиллина, кхеташ боцчарна, цомгуш заьӀапчарна, бӀаьрса дика доцчарна, даккхий яздеш, я мотт ца хуучарна, керла ийман диллинчарна, амма аслу дагахь хаар дара иза. Цундела суна а ца хаьа, дукха болчарна ца хаьа иза. Къуръан вай дагахь ца Ӏамийча, цхьа а таъсис, аслу бух бац вайна оцу хӀуманна тӀедогӀу. ХӀара дерриг дина Къуръан, суннат ду. Иза мутаӀеллимо хӀора дийнахь, валлахӀи, цхьана сахьтехь, шина сахьтехь, я кхаа сахьтехь ницкъ кхочург хӀара ву. Къуръан вай Ӏамадахь, АллахӀ Дала вайна тамкин лур ма ю, ши шо даьлча, кхо шо даьлча Къуръан дагахь хууш хир ма ву. ХӀора дийнахь цхьа сахьт, ши сахьт, вай ма-аллара, одноклассникаш чохь вай доккхуш долу сахьташах ах халкъ декъа а декъа, массо а вацахь, цхьаверг боху аса. Эцна вай ах декъахь, валлахӀи, иза барам тоьуш ма бу Къуръан дагахь Ӏамо. АллахӀ Дала муӀжизат ду иза. АллахӀ Дала вайга дина къамел ду иза. АллахӀ Дала: «وعرضنا الأمانة», Дала ша и аманат кховдийнера. Ӏард, Ӏард хӀун ду? ТӀедиллар дац и, тӀедиллинехь хьаоьцур долуш дара и стигланаш, латтанаш, лаьмнаш, хӀара дӀахьо аьлла. ХӀан-хӀа. Дала кховдийна, реза дарий шу хӀара хьаэца аьлла. Субхьана. Стигланаш кховдийра ша, лаьттанаш кховдийра ша, лаьмнаш кховдийра ша иза аманат. «فأبين أن يحملنها». Уьш духкхийтира боху Дала Къуръан чу. Лаьмнаш а, стигланаш а, латта а дистхуьлуш, АллахӀан луучу барамехь. АллахӀан муьтӀахь долуш ма ду ша мел долу хӀума адам, жин доцург. Ша мел долу хӀума АллахӀан муьтӀахь долуш. Дала шайга вахьйу долуш, лаьттига вахьйу деш: «يا أرض ابلعي», хӀай латта. Омра ма дира Дала Нухь заманахь, хьаэца хьайн хиш аьлла, декъадира латто хьаийцира. АллахӀа латтане вахьйу до, стигланашка вахьйу до АллахӀа. АллахӀа вахьйу до лаьмнашка. АллахӀ пурбанца ду ша мел долу хӀума, олхазарш, акхарой АллахӀна Ӏибадат деш ю. Вайна хаа а ца хууш церан тасбихь. Изан АллахӀа ша оцу уггар яккхий хӀуманаш, вайна евзаш йолу яккхий хӀуманаш, стигланаш, латтанаш, лаьмнаш ду-кх уьш. Цаьрга кховдийначу хенахь аманат, «فأبين أن يحملنها». Омра дина ца хилча, юхкхийтира-кх уьш, я АллахӀ, ма лохьа шайга. «وأشفقن منها». Къахетта Ӏаддитира шаьш, яъни цара хьа ца эцча, ца лиъча царна. وحمله الإنسان. Адамо хьаийцира иза. Адаме кховдийра ша аманат, яъни азаллехь Дала синошка кховдийна аманат. Аша дӀахьур ду хӀара ислам дин, аманат, дин лардар, Ӏибадат, омру, нехью, шадерг. ДӀахьур ду аша аьлча адамо. ХӀинца вай догӀу фатва ма-даллара дӀа а ца хьовш, дӀахьур ду аьлла, хьаийцира. وحمله الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. АллахӀ Дала цигахь далийна كان ظلوما جهولا. ظالما جاهلا ца аьлла Дала. Зуламхой, жахӀил вара иза. ظلوما جهولا. Изан залум, мубалагӀат ма ю, иза мубалагӀат. Залум, أي كثير الظلم. Инзаре цо дӀахьакхавелла мел долу хӀума зулам ду иза стаг. Залум боху, яъни массо а хӀуманна тӀехь зулам еш. Нахана тӀехваларехь, ша шен дегӀан зулам деш, шен Ӏакъидатан зулам деш, дӀочун зулам деш, ша катоьхначохь зулам, ша йиъначохь, юьйш, юуш, кхехко, ягош, ша мел долу хӀума зулам еш. Массо а адам дӀахьакхаделла меттиг зуламе волуш хилар гойту-кх цо, залум бохуш ду, иза мубалагӀат деча. حمله الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Яъни жахӀил, Ӏовдал вара иза аьлла ца витина, жахӀул, массо а агӀо жахӀил. Массо а хӀуманах ца кхета гӀерташ. Изан адам иштта ду, залум, жахӀул ду иза, аманат дӀа ца даьхьча. Амма аманат дӀадаьхьча АллахӀа маликашал даздеш ду адам. Шен аманат цо дӀадаьхьча, шена даим Ӏибадат деш долу стигалара маликашал даздеш ду адам Дала. Маликийн иймане хьалакхача йиш ю адамийн. Дала эккхийна шайтӀанал охьаваха йиш йолуш ву стаг. ХӀунда аьлча цхьадолу адамаш Дала шайтӀанаш бух-бухкур берш ма бу жоьжахати чохь, мунафикъаш. في الدرك الأسفل من النار. Жоьжахати чохь даркаш ю, ялсамани чохь даржаш ду. Дарж боху хьала мел воьдург ду, дарк боху бух мел вахар ду. Изан жоьжахати في الدرك الأسفل من النار. Мунафикъунаша, оцу жоьжахати чохь йолу бух боьлхуш болу цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ, уггар бухахь йолчу дарк чохь хир бу мунафикъинаш. ХӀунда цара ислам дин гучу а даьккхина маттехула. Дела цхьаъ веш ду тхо аьлла, ламаз деш ду, марха, хьаьж, закат, тхо бусулба нах ду бохуш, сифаташ, бусулбанийн куьцаш тӀехула хьа а эцна. Цара и аманат даг чохь ийман ца диллина Делаца, и аманат дӀа ца дахьар бахьана долуш, и дарк чу вахана иза. Амма аманат дӀадаьхьнарш, аманат хьаэцнарш, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш доьхучу хенахь Фирдавсал аӀла еха шайна. АллахӀ Дала суна, шуна, вайн массарна лойла Фирдавсал аӀла. И хӀун ду Элчано, Ӏалайхиссалам, Ӏамош дерг? Доьхучу хенахь лаккхара хӀума деха. Луучу хенахь лаккхара хӀума лаийла шуна боху ду, кӀезиг хӀуманаш ма лаийла шуна. Хьуна дуьне дезахь, эхарт мах бац дуьне. КӀезиг хӀума дуьне эхарте делча. Масала, цхьаволу стаг хуьлу, ша Ӏилма Ӏамийча. Масала, цхьа гӀеххьа Ӏилма Ӏамийча, цхьана метте ша вахьа а хиъна шега иштта. Ша велла дӀавала жима подпиткаш, юха шу ма йолуш, ша дӀатарвеллача тоьуш хуьлу. И Ӏилма оцу хӀуманна Ӏамий. Далла ло и меттиг. بلا شك ولا ريب. И шорта Ӏама а дина цхьана мархьалате а кхаьчна, кхин лакхара даржа цунна лаахь, валлахӀи, и меттиг ма ло цунна Дала. Хьуна машен, ха, хьо ларван нах, хьайн дош даьржаш, хьо гӀорвала лууш валахь, цхьа а дика хӀума дац оцу гӀорваларехь. И лууш стаг хилча, АллахӀа ла ма ло цунна иза. Машен ло цунна, герз ло, ха ло цунна. Цунна дезарг дӀалуш ду Дала. ХӀунда? ХӀара дуьне ма ду иза. Ахьа динчунна дуьхьал бекхам беш бу. Хьуна луъинчу нийятани АллахӀ кхачош ву хьо. Амма цхьаверг хуьлу иза а кӀезиг долуш, кхин лакха вогӀуш, кхин лакха а вогӀуьйту. ХӀан, ша Ӏамийнарг базарахь санна ма бу тахана цхьаболу нах, Ӏилма Ӏама а дой, и духкучу хенахь, оцунна со реза вац, хӀокху оцунна ву. Дуккху догӀу аьлча, ахӀа, дуккху мел ду, бохуш, яъни цхьа цифра алийша. Ӏилма оцунца духкуш берг хуьлу. Амма хьакъикъатан АллахӀца заьӀап хӀоьттина нийят цӀена хиларш, ялсамане лууш берш, хӀокху дуьнен чохь хӀума хир ю ялсамане мехахь. Ялсамане меха хӀума ю кху дуьнен чохь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьллуш болу цамзан буьхьиг стрела бу-кх иза. Лаьттахь кагъелла Ӏуьллуш йолу хӀума хьа а эцна, гайтина-кх асхьабашна, валлахӀи, хӀоккхул йолуш йолу хӀума ялсамани чохь. ХӀара дерриге дуьне шена тӀе малх хьожуш долу дуьне. Кху чохь мел долчу хӀуманал дика ю-кх ялсамани чохь хӀоккхул хӀума аьлла. И хӀоккхул хӀума бохург хӀун ду? Кагбелла болу цамза, яъни стрела, кагбелла Ӏуьллуш болу чӀуна буьхь. Цхьаьний оьшуш бац иза, буй? Иза Ӏуьллуш ма бу иза, когаш бу. Шен караеана ю цо хьаэца гайтина, хӀоккхул йолу хӀума аьлла. Оцу хӀуманна мах а бу цо вайна ташбихь далош. Яъни, оццул йолу хӀума цхьанне оьшуш яц иза, охьакхоьссина ю иза. Цо эццара дӀакхоьссича, цхьаммо хьаоьцур йолуш яц, оьшуш ма яц, масал йина яьллина. Иштта йолуш йолу хӀума ялсамани чу оьшуш йоцуш боху, ялсамани чу ца оьшуш хӀума яц, делахь а оццул тидам хир боцуш хӀума хилча а оцу ялсамани чу. ХӀокху дуьненал кху чохь мел долчу хӀуманал гӀоле ю иза. Иза сахьабаш муха кхетта цунах? Иза оцу ялсамани чохь ког биллалц ша меттиг лоьхуш валахь, хӀара дуьне кху чохь мел долу хӀума хьаделча Ӏелур вац-кх ша цкъа а. Яъни хӀокху ша динах юхавоккхур вац ша, нийса долчу хьакъах ша юхавер ма вац, хӀара дерриг дуьне шена, кху чохь мел долу хӀума, мел дукха хӀума долу дуьне ду, хаза меттигаш, дитташ, зударий. Хьан самукъа мел долуш долу ахчанаш лаьцна ша, хӀокху дуьнен чохь вайна девзаш мел долу самукъа долу ша дерг хӀокху дуьнен чохь ду. И дерриге хьайна цхьана дийнахь хьан а делча, и дерриг дуьне дӀа а делча хьоьга, хӀа? ХӀара дерриг дуьнен тӀехь хьо ву, ахьа аьлларг кхуза чекхдаьлла аьлча стаге. ТӀаккха сахьабаш реза ца хилла-кх, хӀунда оццул йолуш йолу хӀумане ца кхочу хиъна-кх царна ялсамани чохь. ХӀара дуьне. ТӀехь Ӏаш долу планета Земля ю. Значит, оцунна оццул мах бац, цига дилча. Цундела цара мах лакхара хӀоттийна шайна. Причём просто ялсамани чу бахарх реза ца хилла уьш. АхӀа, со иштта. ТӀаьххьара ялсамани чу воьдуш верг хила ца лаьа царна. Фирдавсал аӀла еха шайна боху элчано. Иза бохург ду, Ӏулуввул хӀимма самайоккхуш ву иза. Яъни шайна дезаш ду, лохуш ду аша дика хӀума. БӀо потолок лакхара лаха шайна. Иза хӀокху уммат Ӏулуввул хӀимма хилла хьалха. Хьалха вай уммат баьӀшашкахь лакхара долуш хӀокху дуьнен тӀехь церан дош лелачу хенахь, цигахь мел болуш болу бусулба нах, масал эца нах хилла церан, тарбала нах хилла церан, хьалха бевлла аимматаш, Ӏелам нах хилла церан. Цаьрга хьажа-хьажа, просто эр ду-кх вай, тӀаккха туйнаш вахьа а йохуш олу-кх вай, хӀума дезаш, эцунах тарбала гӀерташ хьалха бевлла нах хилла церан, захӀидаш хилла церан, дуьне дӀатесна нах. ХӀокху дуьненан хьакъикъат девзаш болу нах, царах тарбала нахана атта хилла. Царна хьалха бевлла аимматаш хилла, царах тарбала, Ӏилма Ӏамо атта хилла нахана. ХӀара дуьнен тӀехь цхьа стаг араваьккха, 1000 стаг метта ву иза бохуш волу къонахий хилла церан. Шиъ-кхоъ дӀавахийтча, пачхьалкхаш хийцам балур барий те оцу стаге аьлла, оццул тамашийна нах хилла церан. Царах тарбала масалш хилла, тахана дац и масалш. Тахана и къудва яц вайн. Уггаре доккха вайн хилла болу эшам а, дерриге и мел хилла долу вай умматехь хӀума жайнаш тӀе а даьккхина, уьш вай доьшуш доцуш лаьтташ ду. Тахана хьо ца гӀортахь, хӀокху тӀе а хьаьжна, хьалхавала, хьо къудват хьуна ца карахь, хӀокхахь долуш ма ду и элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Ахь цуьнан сират хьакъикъатан ешча, хьуна дуьхьал сурт ма хӀоттадо цо, муха вара иза. ХӀара долу цхьа легендаш, кинош санна, я кхераш санна ма дац, хьакъикъатан хилла долу хӀума, цхьа а шегахь шеко йоцуш. ХӀора стагана бӀаьргашца гина, цхьана стага аьлла доцуш, эзарнаш нахана гина долу хьакъикъатан. ХӀокху стага эцуьнга дийца а дуьйцуш, хьуна хезний ас аьлларг, самиӀту бохуш хьадеана дина ду хӀара шен иснад санна. ХӀокху бусулба динехь массо а хьадис, массо а дийцар, и ша мел долу Къуръан чуьра аят мутаватиран, эзарнаш, эзарнаш вовшийн передавать деш. Хьадеана ма ду Къуръан дуй? ЖамӀун Ӏан жамӀ, эзар, 10 эзар, 20 эзар стагана дагахь а хууш, оцу 20 эзар стаг хуучо шайл тӀаьхьа богӀуш болу 30 эзаре передавать деш, хьаьркан гал ца бовлуьйтуш, шен ладугӀуш, самиӀту, суна хезира цо олуш бохуш, хьадеана ма ду дуй? Къуръан ду, суннат ду, иштта дара ду, мутаватир хьадисаш, масалан. Иштта долуш долу хьадис ша мел долу кутубаш тахана, тахана, хьенехо хьаддасана, тхуна дийцина бохуш, иштта хьадоӀуш дина ду. АллахӀ Дала: «Инна нахьну наззална ззикра ва инна лаху лахьафизун». АллахӀ Дала ша лардеш долу дин ду хӀара. Дала Къуръан чу ма-аллара: «Шу ца хилахь шен дин лардан хӀиттинарш, ша шу дӀа а даьхна кхин нах балор ма бу. Ша тамкин аьтто церий боккхуш, я уьш шух тера боцуш». Иза вай хӀара хӀума Ӏаддитахь, АллахӀ лай шортта ма бу. ХӀара вай Ӏилма Ӏамадар, Къуръан дагахь Ӏамадар, дин Ӏамадар, и дезар, суннат даржадар вай Ӏаддитахь, шу дӀа а даьхна Дала кхинаш балар бу бохург ду, шу хан чекхъе волуш лаьтташ бохург ду. Шу хӀинца дӀадевр ду аьлла. АллахӀа, может, тӀаьхьа богӀуш болу лайш хилла бу, иштта дика а болуш, Делан дин Ӏамош, лардеш, нахе дӀа а луш. АллахӀа царна лур бу иза мела. Хьуна ца хили. Хьо зе хилларг хилла, хӀунда хьо бахьана долуш, айхьа хьо бахьана долуш. Тахана вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀиллакхаш Ӏамадахь, Вай Къуръан Ӏамадахь. Элчан, Ӏалайхиссалам, гӀиллакх хӀун хилла, Ӏайшас ма-аллара, радияллаху Ӏанха: «كان خلقه القرآن». Цуьнан гӀиллакх дерриг Къуръан дара-кх. Яъни, Къуръан дара цуьнан гӀиллакх боху, оцунах муха кхеташ. Дерриг оцу Къуръан чу мел долуш долу хаза хӀуманаш, оцу Къуръан чу мел долуш долу хьукмаш, цу чохь мел дина долуш долу омран муьтӀахь вара иза, цу чохь мел дина долу нахьйан хийра вара иза, цу чохь мел долуш долу хьикмат цуьнан царний дара элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам. Доцца цхьаьна дашца аьлла Ӏайшас. Къуръан Ӏамаде, дерриг Къуръан дӀа а деший, массо а оцу Къуръан аяташ, цуьнан хазалле, цуьнан чӀагӀалле мел долу хӀума кхийтина хьо, кхийти Къуръанах. И дара-кх цуьнан гӀиллакх. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Изан и Мухьаммад вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «وإنك لعلى خلق عظيم». Баккъал ма доккха гӀиллакх долуш ву хьо, АллахӀа шена аьлла. И гӀиллакх цуьнан долу дела. Къуръан цуьнан гӀиллакх долу дела. Махьма вай сийлалла лахахь, хӀара Къуръан, суннат доцучунца, хӀара ислам сийлалла, вай бусулба динан хьалхалера Дала елла йолуш йолу сийлалла цкъа а юхаерзур яц, оцу хӀумане вай дахкалц. Оцу иймане вай нисдаллалц, церан Ӏакъидатах вай кхетталц, сахьабаш ма-кхеттара динах вай кхетталц. «وإن آمنتم بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا». Аша ийман ма-диллара диллахь, ийман тӀаккха нисбелла бу уьш. Асхьабаш ма боху Дала: «Я Мухьаммад, хьо, хьан асхьабаш, аша ийман ма-диллара», жамӀ ма далийна дамир цигахь. «بمثل ما آمنتم أنتم», яъни аша, асхьабаш, ма-диллара ийман диллахь, тӀаккха хир бу шуна уьш нисбелла. Яъни, асхьабаш йолу иӀтикъад, уьш ма-кхеттара Къуръанах, уьш ма-даржадара суннат. Вай оцу хьоле довла гӀортахь, цу тӀе вай гӀортахь, вай хӀимамаш, яъни ойланаш лаккхара хилахь, кӀезгачу хӀуманна реза а ца хуьлуш, лаккхарчу хӀуманна вай реза хила дуьйлахь, мел дерш. إذن أنت ستكون قدوة للناس. Хьаш болчу меттехь нахана хьо хир ма ду, масала. Хьуна Дала зеза вуьтур ма вац хьо, хало гур ю хьуна, аьтту ган мега хьуна. Яъни хьо Ӏехалур волуш долу хӀума шайтӀано васвасаш дийр ду хьуна ша, массо а агӀо тӀе а йогӀур ду, ма аьлла, хьо Ӏилма Ӏамош вара, Ӏад вуьтур ву цара аьлча, тӀеман оьгӀур ма ду иза. Амма хьо баккъала а бакъдолуш мухлис хилчи, АллахӀ Дала хьуна тӀехь куьйгалла лур дац. Иза хьо мухлис хила, и ният даим муражаӀа еш хила деза хьан. Суфьян Саврис ма-аллара, рахьимахуллахӀ, и ният цӀандар, ният нисдар, ихлас шен тадар, цул хала долчу хӀуманца ца гинера шена хӀокху дуьнен тӀехь. Ша и ният шен цӀанделла, нисделла аьлла хетачу хенахь кхечу башца чу дахар шена рияъ. ХӀинца нисделлера шен, таделла шена аьлла, шена хеттачу хенахь, шена цхьа а ца моьттуш агӀо чу догӀий карадора шена ният дохош. Яъни, уггар хала хӀума ду иза. Вай даимна хӀора дийнахь муражаӀа ян езаш хӀума ду, ният, ихлас боху. Икътида, пайхамар, Ӏалайхиссалам, суннат хӀун ду, хьадис Ӏамош, цунах шархь деш, цунах кхета гӀерташ, цуьнца Ӏамал ян гӀерташ, вай мел леладала тӀаккха, хьуна Къуръан тамкин йийр ю, Къуръан Ӏама дийр ду, цунах кхета Ӏамор ду, хьадисах кхета Ӏамор ду. Ахь хӀора стагана и дӀа мел делла долуш долу цул тӀаьхьа хӀума, къематде даллалц наха кар-кара оьцуш дӀахьуш мел ду и хӀума. АллахӀ Дала хьо велла Ӏуьллуш, хьайн каш чохь хьо Ӏаш, и хенаш хӀинца тӀекхочур ду, хӀинца вай лийр ду, хӀинца вай дӀадухкур ду, вай хилла аьлла дагадогӀур дац нахана, я вайца бала а хир бац, вай ма бац хьалха дӀабаханчаьрца. Хьуна дагавогӀий хьайн деда, масала? Деда-м дагавогӀу цхьаболчарна. Деда, масала. Генара вац. Цуьнан кӀентан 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 кӀант ву хьо, масала. Хьайн доьзалхо, юха цуьнан доьзалхо, юха цуьнан доьзалхо, эцна гуш ву-кх иза. Эцна ма ву иза. Хьуна цкъа а дагавеаний иза? Я дагавеачи, дукха лаьттиний хьан даг чохь? Я бала хиллий хьан цо лелийначуьнца? Я цуьнан хӀуманаш девзий хьуна? Но цунна-м девза ша мел лелийна. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. АллахӀа боху: تلك أمة قد خلت, дӀабахана нах ду уьш. Вайн нахера ма ду иза хӀинца. Дукха хан ялале, 100 шо даьлча, вайл тӀаьхьабаьхкина болчара, кху меттехь вахьа а хуьйшуш, яъни, кху меттехь боху, иштта къамел деш, цхьа нах Ӏийр ма бу. تلك أمة قد خلت. ДӀабахана нах бу уьш. Шуна дага а богӀу уьш бохуш. لها ما كسبت. Вайна ваьш динарг хир ду бохуш. Цара куьг лесташ вайна. ولكم ما كسبتم. Шуна аша динарг ду шуна бохуш. Делахь цара цу дийнахь, تلك أمة قد خلت бохуш дуьйцучу хенахь, ахь дӀаделла Ӏилма хилахь, хьо вижина Ӏуьллушехь хьаоьхуш, ялсамани чу мох хир бу хьуна. Яъни хьан дарж хьаладолуш. Хьуна и хьехначо, ахь и дӀа а луш, вайл тӀехь и дӀалахь вай нахе, и суннат цара дӀахьахь, хьо تلك أمة قد خلت бохуш, хьо царна дага а ца вогӀуш Ӏуьллуш ву делахь, хьо царна юкъе вахьа а хиъна Ӏилма Ӏамош санна хьайна мел хуьлуш Ӏаш ву. Иза ду хьуна деза. Я хӀумма дӀа а ца луш, акхаро санна ваха а ваьхна, тахана юуш, йиънарг охьаюьллуш цхьанхьа, хилча юуш, ца хилча Ӏодика еш, денош дагар а дина, куьйгах буй бетташ, дӀа а ваьлла дуьнен чуьра, дина хӀумма а доцуш, تلك أمة قد خلت. ДӀабахана нах бу уьш, дага а ца богӀуш. Бохуш, хьайн Ӏамалшца хьо виса а висина, хьуна беш цхьаммо дӀа доцуш, хьуна хуьлуш я пайда боцуш, иштта Ӏар гӀоле стагана. إذن علو الهمة, хьекъал лакхара долчу стага къахьоьгур ду, мужаррад и шена мел хила ца Ӏаш, ша велча а шена мел хилийта гӀерташ. Сахьабаш иштта хьегна тӀаккха, رضي الله عنهم. Тахана цундела вай мел доьшуш долу хьадис. Тахана вай хӀокхахь хьадеш, عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. ХӀун меттачу вай вахьа хевшина, Ӏабдуллах ибн МасӀудас элира, Дела реза хила цунна. Ас аьлча дуӀа а ду иза. АллахӀ Дала, لقد رضي الله عنهم إذ يبايعونك تحت الشجرة. Я Мухьаммад, ша царна реза ву хьуна, дитт бухахь хьоьца цара байӀат дечу хенахь боху аят ду Къуръан. Ахь царна رضي الله عنهم аьлчи, таъкид бай дац иза, Дала ша реза волуш ву аьлла долуш дара цара. Кхин тӀечӀагӀдеш ву хьо. Но делахь Ибн Ӏаббасан мел хуьлуш бац тахана ас и хьадис дӀадешча. Тахана со бай вац и дуьйцуш. Миллионаш, миллионаш. ХӀокху сахьтехь хӀинццехь. ХӀокху чохь вай Ӏар санна кхечанхьа, кхечанхьа дуьненан мел дукха меттигашкахь доьшуш ду хаьа шуна хьадис. Цкъаллиг цкъа сецна доцуш, цхьана секундан дуьненан. عن ابن عباس، عن ابن عمر، عن ابن مسعود رضي الله عنه. И бохуш соцуш хӀунда хӀокхахь де делахь, кхузахь буьйса еш, хӀокхахь де ма догӀу. Дуьнен дехьа а. Цигахь ма бу бусалба нах вахьа хевшина, عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. ДогӀахь цхьаъ вахьа رضي الله عنه. Яъни хьо дуьненан ара а ваьлла, космосе а вахана, Дала хьуна ницкъ белча цуьнга хьажа. ХӀора сахьабичун цӀе йоккхучу хенахь, лепаш чиркхаш санна Дала хьуна царна олург гайтча, цкъа а соцуш доцуш, даим رضي الله عنه ورضوا عنه. АллахӀ ва вара царна реза. Иштта болчу сахьабаша, цара хӀораммо мел яьккхина йолуш йолу гӀулч цара дина дӀа мел кхачийна долчу меттехьа, тахана хӀора адамо царна олуш долу хӀума сахьабаш, رضي الله عنهم جمعا, далийча, мелла берш цу юккъе бохуш бу уьш. Цкъа а хедаш доцуш долу неӀмат ду царна. Шайн кешнаш чохь Ӏаш а. Мел дукха зама дӀаяхана, церан цхьаболчеран вайн цӀераш ца хаьа. Делахь сахьабаш, رضي الله عنهم, ма аьлла, ша волу сахьаби цу юкъа воьдуш, стаг, зуда, бер сахьабех хила бу. Иза цкъа а хӀокху 1400 шарахь сов йолчу заман чохь секундан соцуш долчу доӀанаш ду царна хуьлуш, мел бу царна хуьлуш. Вай хӀора цу хенахь дуьйна адамо мел деш долу сужудехь беш болу мел, хьайн чух эшош хӀума а долуш, иза мелаш хьан хуьлуш. ТӀаккха муха ца хуьлуш Фирдовсал аӀла чохь, رضي الله عنهم. Иза хьекъал долуш волу стаг, кхетам болуш волу стаг, Къуръанах, суннатах, оцу зӀенах кхеташ волу стаг, ахь и Къуръан Ӏамийча, ахь и суннат Ӏамийча, ахь и дӀалахь, хаийла хьуна, 100 шо даьлча, 1000 шо даьлча, ахь даржийначух соцуш доцуш наха дӀасалуш далахь, хьо вижина Ӏуьллуш, хьайн каш чохь хьо Ӏуьллуш, تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم. Царна шаьш динарг ду, шуна айша динарг ду. Делахь аша динчух эшош долчу ял царна дӀайоьдуш ю. АллахӀ Дала вай нахана дицделчий, вай дӀадевлчий, вай латта а хила, чанна а хила, вай суьрташ дӀадойур ма ду цхьана наха. Тахана моьтту вай, вай суьрташ дохуш лелча, вайн цхьана наха уьш сохранить дина альбом. КӀордор ма ву, дукха хир ду уьш, шен мел вевзарг, ца вевзарг хьагулдеш. ДӀадохур ду, суьрташ дӀадевр ду, асарш дӀайовр ю, ларш дӀайовр ю. Ша мел долу хьан дийцар дӀадер ду. Хьан тӀаьхьенна тӀе моза хаарна, чуьрк хаарна кхуьйруш лелийна волу хьан доьзалхочун кӀентан кӀант гучуваьллачу хенахь уже вицвелла хӀара вахана нахана. Делахь, ахь АллахӀан дин дуьхьа, АллахӀ шен дуьхьа ахь ният дина, дина долуш долу цхьа хӀума цкъаллиг зе дайна дац хьо лаьтта. Я цхьа суннат хьо бахьанехь дендича, АллахӀ цкъа а зе дойур долуш дац иза. Иза хьо велла а Ӏуьллуш, хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа, хьан хан чекхъяьллачу хенахь, хьекъал долу стагана тӀеоьхуш даим мел хир бу. АллахӀ Дала суна, шуна гечдойла. Лекха волчу Дала шен динах кхета ма деза, кхетар лойла вайн. АллахӀ Дала вай хӀоранний нияташ цӀандойла. АллахӀ Дала хӀара ислам дин, суннат кху лаьтта тӀехь даржийначарах дойла вай. Вай делчи, баьӀшарш делчи вайн цунах мела а хуьлуш. Лекха волчу Дала шен ниӀмате ялсаманаш лойла вайн. ХӀора къонах шена безачаьрца Дала къематдийнахь гулвийр шеко йоцуш. АллахӀ Дала сийдолу Мухьаммадца, цуьнан асхьабашца гулдойла вай. آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام.